zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yaac bun meih goux yie nyei ziangh maengc. Yie nyei maengc tengx meih njien-youh orn-lorqc caux baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic lungh ndiev nyei zuiz-mienh, cingx paaiv Yesu, meih nyei Ndoh, dorn yie daaih njoux. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc ziouc maiv zuqc mietc, mv baac ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh yiem buangv yie nyei hnyouv yaac goux yie, beu jienv yie, maiv dungx bun yie haih mingh leiz gorqv-ziouc, bun yie haih mingh nitv fatv Ziouv Yesu. Zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc. Ziouv Tin-Hungh, meih gengh hnyouv ndaauv bun taux zuiz-mienh. Zaangc Diex biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu. Yesu biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh liouh nyei nziaamv. Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv yie nyei hnyouv. Ziouv Yesu, yie cingx meih daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie mbuox meih dorh yaac bun meih goux yie nyei maengc. Yie fungx yie nyei maengc, yie nyei hnamv caux yie nyei jaax bun Tin-Hungh dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. O, zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, yie naaiv dienx taaih nyei mienh mbuo longc hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yie naaiv leiz-baaix loh oc, buangh mienh muoz mbuo mangc jienv ndau wuov Lomaa Sou mingh, da'fin fin fin-saeng ninh ganh mbenc jienv Ging-Sou buonv Lomaa Sou daaih njaaux mbuo, yaac porv mengh bun mbuo duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maaih ziex dauh za'gengh longc hnyouv doqc benx horqc saeng yie naaiv, haiz longc hnyouv haic oc. Liuz nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic ih hnoi naaiv. Naaiv se jangx haiz fin-saeng gorngv mbuo aav lamh taux Lomaa, aav lamh bieqc da'luoqc zaang nor, mv baac zien da'hmz zaang dorngh nyei, mv baac mbuo bieqc da'luoqc zaang nor, mbuo fin-saeng oix porv mengh deix wuov, mv zeiz porv mengh, gorngv fingx deix loz deix jauv liuz naaiv aengx bieqc siang wuov. Hnangv naaiv bun wuov fu hingv fin-saeng gorngv waac zieqv deix mienh muoz, fin-saeng aac. Zorqv yie taux mbuo yietc zungv mienh muoz doic oc, ih muonz aengx duqv bieqc taux mbuo nyei Yesu Iu-Mienh Ging-Sou horqc. Hnangv naaiv ndau wuov laengz zingh camv oc, hneiv zipv muoz doic. Ndau wuov yiem ga'nyiec Facebook nyei fai yiem YouTube nyei fai yiem gu'nyuoz Zoom nyei orqc. Ndau wuov a'hneiv haic duqv buangh meih mbuo. Naaiv ndau wuov weic maiv longc ziangh hoc camv orqc. Ih zanc ziangh hoc mbuo daux gaux orqc, tov Singx Lingh dorh mbuo ih muonz bun fin-saeng maaih cong-mengh maaih qaqv nyei njaaux mbuo orqc. Naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih muonz yiem naaiv ziex bung ziex louc nyei mienh duqv gapv zunv doic yiem naaiv norm nzumh. Ndau wuov bun yie mbuo maaih qangx duqv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zaangh Ziouv nyei waac, bun yie mbuo hoqc daaih, bun yie mbuo haih za'gengh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Ih zanc yie mbuo koi norm ziangh hoc dengv sueih mbuo daux gaux. Aamen. Tov juix ziangh hoc bun fin-saeng oc. Baengh orn muonz yiem Meiv Guoqv. Meih mbuo m'bung nor se gauh camv se benx lungh ndorm zanc nor orqc. Mangc daaih mbuo gengh jienh haic, jiez sin nziouv nyei. Yie yietc dauh lungh muonz yiem hmuangx deix nyei mbenc gong, lungh ndorm jiez sin nziouv nor aqc bun yie camv deix nyei. Se gorngv yie maaih ziangh hoc mingh taux mienh muoz doic mbuo nyei biauv fai taux mbuo nyei laangz nor, mbuo buatc ndau wuov yie se yietc dauh mv zeiz jiez sin nziouv nyei mienh. Se gorngv oix duqv Ging-Sou nyei waac gorngv daaih gauh nqaengc nor, yie yietc dauh qiemx zuqc hitv kuonx camv deix nyei mienh ziouc daaih haih m'nqorngv-famv zoux gong. Hnangv nor, yie mangc naaiv buatc maaih deix mbuo mv duqv caux jienv jiez gorn dongh yie porv mengh taux hoqc Ging-Sou nyei yietc nyeic. Mbuo hnangv haaix nor zaah Ging-Sou, hnangv haaix nor bieqc hnyouv Ging-Sou, maaih waac naaic dorh mbuo nyei jauv nor, yie oix aengx nzamc zuotc deix oc, nzamc zuotc deix. Dongh wuov jiez gorn yie porv mengh mv baac mv nzengc lorqc. Jiez gorn yie porv mengh zungv gauh camv, gauh camv jiex dongh ih muonz yie taan nyei. Mv baac se benx ndau wuov nangh nangv nor, oix dorh mbuo mangc taux hoqc Ging-Sou nyei jauv mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv, hnangv haaix nor bieqc hnyouv ndau wuov Ging-Sou. Naaiv dorh mbuo, yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov jiez gorn nyei waac. Lomaa Ging-Sou se benx yietc buonv dongh wuov njoux maengc, njoux maengc nyei jauv ninh mbuo heuc ndau wuov Lomaa jauv fai Lomaa njoux maengc nyei jauv. Nor naaiv se benx Lomaa nyei Ging-Sou nyei houx-dauh se horpc zuqc hnangv nor heuc wuov nyungc. Mbuo maaih camv nyungc nyei ei Ging-Sou nor mbuo oix zuqc hiuv, mbuo oix zuqc zaah mv baac yie dorh mbuo mangc deix qorng zeiv. Taux mbuo saaix nyei ziangh hoc dangh baav nziex yie maaih deix waac naaic oix naaic taux mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv Ging-Sou, hnangv haaix nor ndau wuov zaah Ging-Sou, mbuo longc nyei waac naaic tengx mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou gauh camv wuov. Yie oix dorh deix jiez gorn nyei waac daaih mbuox bun mbuo. Ging-Sou se haaix nyungc caux hnangv haaix nor benx cuotv daaih. Se gorngv meih mbuo caux yie jiez gorn wuov nor, yie duqv porv mengh mbuox mbuo taux mbuo mienh nyei Ging-Sou nyei jauv-louc naaic ninh ndau wuov hnangv haaix nor benx cuotv daaih. Mbuo ih muonz aengx nzamc zuotc deix, dongh wuov haiz liuz daauh nzunc nor, ih muonz benx da'nyeic nzunc. Mv baac se gorngv daauh nzunc meih mbuo mv duqv haiz nor, naaiv se benx daauh nzunc dongh wuov meih mbuo qiemx zuqc hiuv nyei. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac caux za'eix, benx maaih qaqv, maaih lingc, maaih hatc maaz caux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, duqv juix yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen bun taux lungh ndiev mienh maanh. Weic Tin-Hungh se cing-nzengc haic, baamh mienh maiv haih hmien doix hmien buatc Tin-Hungh liuz maaih maengc ziangh jienv. Tin-Hungh ganh longc Singx Lingh dorh baamh mienh fiev njiec, teu cuotv, liuz aeqv, faan benx ziex nyungc waac yiem buangv lungh ndiev. Tin-Hungh nyei waac za'gengh nernh haic, Tin-Hungh cing-nzengc haic. Tin-Hungh maiv haih buangh mbuo hmien doix hmien mbuox mbuo taux ninh oix mbuox mbuo fai oix fingv mbuo nyei jauv. Se gorngv ei naaic Tin-Hungh daaih buangh mbuo nor, Tin-Hungh buangh haaix dauh hmien doix hmien nor, wuov dauh zungv maiv maaih maengc ziangh. Weic hnangv nor, Tin-Hungh cingx daaih longc Singx Lingh jiu tong caux baamh mienh jiex yiemc jiex dauh baamh mienh, haih duqv zipv ninh nyei zien leiz. Zipv daaih liuz aeqv, haih jangx duqv. Liuz aeqv, zipv daaih liuz aeqv, haih maaih yietc nyeic nyei fiev njiec. Liuz aeqv, ceu cuotv aengx faan cuotv yiem buangv lungh ndiev. Ging-Sou yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 taux 17 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. 17 yiemc, hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Ging-Sou za'gengh fiev daaih weic mbuo baamh mienh, weic zorc mbuo, njaaux mbuo, fingv mbuo, donv mbuo maiv dungx zoux waaic nyei sic, hnangv haaix nor yiem horpc yiem puix Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Ging-Sou cingx daaih duqv fiev njiec daaih bun baamh mienh weic bun mbuo zorc mbuo ganh haih yiem horpc, hiuv duqv longx caux ciouv, hiuv duqv njang caux hmuangx. Liuz aeqv, bun mbuo haih zoux kuv sic dongh wuov mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc. Ging-Sou nyei waac jiez gorn fiev yiem Hipv^lu nzaangc. Hipv^lu nzaangc se za'gengh aqc haic bun mbuo pou-tong mienh haih doqc duqv bieqc hnyouv. Mbuo mv za'gengh duqv bieqc horqc mingh kauv hoqc longx nyei, duqv zaah ninh nyei waac-nyouz, waac-nzungh, waac-mbungv, waac-qorng. Mv deix nor mbuo gengh maiv haih bieqc hnyouv. Liuz nqa'haav cingx daaih ndo wuov nyei longc Gikc nzaangc faan cuotv daaih. Fiev yiem Hipv^lu liuz aengx longc Gikc nzaangc faan cuotv daaih, weic zuqc Gikc nzaangc naaiv ninh maaih ziex joux waac benx porv mengh nyei waac, porv duqv mengh, porv duqv ndo, porv duqv jangv. Liuz longc Gikc waac ndo wuov nyei faan cuotv Hipv^lu waac daaih. Mv baac hiuv duqv Gikc nzaangc nyei mienh corc zoqc haic. Fih hnangv nyei, hnangv yie gorngv nor, pou-tong naaic mbuo mv duqv bieqc horqc mingh ziex hnyangx nyei za'gengh hoqc za'gengh zaah nor, mbuo zungv maiv haih bieqc hnyouv. Liuz aeqv, maaih mienh faan yiem Hipv^lu benx Gikc nzaangc, liuz aeqv, yiem Gikc nzaangc ndo wuov nyei aengx faan cuotv benx ndo wuov ziex fingx nyei, hnangv Meiv Guoqv nyei, Janx-Taiv nyei, Janx-Laauv nyei, ziex fingx ziex fingx nyei. Ninh mbuo maaih guai haic nyei mienh hiuv duqv nzaangc longx, hiuv duqv yietc nyeic longx nyei mienh ninh mbuo gapv zunv daaih. Ninh mbuo zaah mangc Ging-Sou, dimv Ging-Sou, caux hiuv duqv Ging-Sou nyei fin-saeng, dongh duqv zaah mangc loz Ging-Sou, siang Ging-Sou gorngv nyei waac, duqv zaah toux nyei mienh wuov, ninh mbuo cingx daaih gapv zunv jiex yiemc nyei mienh daaih tengx faan cuotv benx ganh nyungc waac fai ganh fingx nyei waac. Mbuo Mienh nyei Ging-Sou se faan cuotv yiem longc Janx-Taiv caux Meiv Guoqv nyei nzaangc faan daaih. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc mbuo Mienh daaih, mbuo nyei waac naaic siou yiem mbuo gorngv hnangv, mv duqv siou yiem mbuo fiev njiec. Weic hnangv nor mbuo mv maaih sou-guv, mbuo mv maaih sou-buonv taux mbuo Mienh nyei dimv nzaangc sou. Liuz aeqv, oix zuqc bangc ganh fingx. Weic ndo wuov Guei Fongc Gorx caux Naaiv Luangh Dorc ninh mbuo i dauh duqv benx dengv bieiv tengx mbuo faan Ging-Sou. Hnangv nor ninh mbuo longc Janx-Taiv nyei caux longc Meiv Guoqv nyei Ging-Sou, dongh wuov benx Meiv Guoqv nyei nzaangc caux Taiv nzaangc, doqc daaih caux ndo wuov nyei zorpc jienv ganh nyungc faan cuotv mbuo Mienh nyei ndo wuov Ging-Sou daaih. Ging-Sou nyei zaux napv fai teh napv se maaih hnangv naaiv. Ndo wuov mbuo mangc naaiv fangx zeiv oc. Hipv^lu nzaangc gorngv taux Ging-Sou hnangv nor naaiv, ndo wuov Hipv^lu nyei nzaangc Ging-Sou naaic hnangv nor fiev. Mangc gaax ndongc haaix aqc gau hnangv haaix nor haih fiev duqv zuqc. Liuz nqa'haav ndo wuov nyei fiev benx Gikc nzaangc. Gikc nzaangc liuz aeqv, Gikc nzaangc hnangv nor. Gikc nzaangc se mangc aengx gauh hnangv jaax gauh hungh hec diqv dien, mv baac daaih corc aqc nyei. Liuz aeqv, da'faam norm teh napv fai zaux napv, ndo wuov cingx daaih faan cuotv benx ziex fingx nyei waac liemh jienv ndo wuov Janx-Taiv nyei Ging-Sou, caux jienv yiem ndo wuov Meiv Guoqv nyei nzaangc Ging-Sou naaic gorngv heuc ndo wuov Bible. Ndo Janx-Taiv nyei se พระคัมภีร์ mbuo buatc yiem naaiv. Liuz aeqv, da'feix norm zaux-mbiec, da'feix nzangh cingx daaih taux mbuo mienh nyei Ging-Sou. Hnangv nor mbuo mangc naaiv mv zeiz hungh hec. Ging-Sou ndaangc haih benx mbuo mienh nyei nzaangc, mbuo haih doqc duqv haih bieqc hnyouv naaic gengh oix zuqc maaih camv yiemc gau, jiex yiemc jiex yiemc nyei. Yietc yiemc nyei ging, yietc yiemc jiex yietc yiemc naaic yaac mv zeiz hungh hec. Yietc yiemc jiex yietc yiemc naaic gengh longc ziex hnyangx nyei ziepc lengh nyeic ziepc lengh hnyangx. Mbuo mienh nyei Ging-Sou longc liuz 27 hnyangx cingx daaih wuov yiem jiez gorn taux dueiv setv mueiz wuov cingx daaih zoux duqv ziangx. Mangc gaax naaiv longc ziangh hoc lauh gau, maaih deix zuov gau ziang naaic mv duqv mi'aqv. Maaih deix zuov gau ziang naaic ndau wuov mv duqv qangx zipv mbuo mienh nyei Ging-Sou benx mbuo mienh waac daaih doqc, nzuonx tin-dorngh ndaangc mi'aqv. Mv baac mbuo naaiv seix, mbuo naaiv doic mienh za'gengh longx haic duqv Ging-Sou nyei waac daaih benx mbuo mienh nyei waac, benx mbuo mienh nyei nzaangc, dongh mbuo haih nanv jienv koi daaih doqc, gengh benx mbuoqc horngh haic, dongh wuov jaaix haic nyei zingh nyeic Tin-Hungh duqv juix njiec bun mbuo baamh mienh. Liuz aeqv, mbuo aengx mangc ndau wuov yiem mbuo mienh nyei Ging-Sou aeqv, duqv faan benx canh zeiv fai ndau wuov mienh zeiv fai ninh mbuo zeiv mienh nyei Ging-Sou. Naaiv ndau wuov canh zeiv nyei waac hnangv nor gorngv, gorngv taux Ging-Sou mv joux waac naaiv, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Nor yie yaac mv haih gorngv ninh mbuo nyei waac mv junh nor, mv oix gorngv, gorngv daaih dangh mv zuqc liuz aeqv, ndau wuov nyaiv haic oc. Nor se mbuo mangc Ging-Sou nyei zaux-napv zaux-mbiec maaih biaa nzangh. Da'feix nzangh taux mbuo mienh, liuz wuov da'hmz nzangh taux mbuo nyei muoz-doic, dongh wuov canh zeiv fai mienh zeiv mv fingx. Lungh ndiev mienh horpc zuqc bieqc hnyouv taux Ging-Sou ndongc haaix longc jienv. Se gorngv Ging-Sou mv longc jienv nor, mbuo mangc gaax zoux haaix nyungc yiem jiez gorn daaih taux ih zanc corc zei nangh nyei, yiem jienv nyei. Lungh ndiev nyei sou, nyungc-nyungc sou fiev daaih mbuo baamh mienh longc duqv lauh jiex, lauh haic aqv se 10 hnyangx. Jiex liuz 10 hnyangx nor, ninh nyei hnoi-nyieqc jiex mi'aqv. Dongh ninh fiev daaih nyei waac-nyouz naaic ninh zaamv mi'aqv, weic zuqc siang nyei jauv benx cuotv, baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx maaih ziex nyungc benx cuotv. Yietc buonv sou naaic ninh mbuo fiev sou nyei mienh fiev daaih pou-tong longc duqv 10 hnyangx hnangv. Yie yietc dauh fiev sou nyei mienh, yie hiuv duqv taux sou nyei mueix naaic ninh yiem 10 hnyangx mingh wuov douc naaic ninh zaamv jienv zaamv jienv mingh aqv. Mv baac mbuo mangc 2000 hnyangx, mv baac Ging-Sou maiv zaamv. 2000 hnyangx nyungc-nyungc ziex nyungc Ging-Sou nyei mueix zaamv nzengc, ziangh hoc jiex nzengc. Meiv-Guoqv nyei waac heuc outdated. Ndau wuov jiex daaih lauh haic aqv, maiv ทันสมัย yietc deix aqv, maiv doix ih jaax hnoi yietc deix aqv. Mv baac Ging-Sou zinh ndaangc gorngv daaih nyei waac bun zinh ndaangc wuov doic mienh longc duqv, aengx jiex daaih ziex doic nyei mienh yaac longc duqv, taux ih jaax hnoi 2022 nyei mienh yaac longc duqv. Bieqc da'nyeic hnyangx 23 mingh taux lungh ndiev nyei ziangh hoc nzengc yaac longc duqv, maiv goiv yienc maiv tiuv. Weic hnangv nor mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh qiemx zuqc hiuv Ging-Sou gauh camv jiex mbuo hiuv ganh nyungc. Dorh mbuo mangc taux fangx zeiv oc, mangc taux ndau wuov fangx zeiv fai ndau wuov nyei faan Ging-Sou nyei tei napv. Dongh jangx yie gorngv mbuox mbuo liuz mv nzunc nor yie dorh daaih mbaih benx ndau wuov qorng zeiv. Da'yietv yiem Hipv^lu faan cuotv benx ndau wuov Gikc Nzaangc, yiem Gikc Nzaangc faan benx Janx-Taiv nyei, Meiv-Guoqv nyei caux ziex fingx buangv lungh ndiev nzengc. Liuz aeqv, da'feix kang tei napv cingx daaih faan taux mbuo mienh nyei nzaangc fai mbuo mienh nyei waac. Liuz aeqv, da'hmz nzangh aeqv, taux mbuo nyei canh zeiv fai mienh zeiv nyei waac. Hnangv naaic mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh haic. Mbuo duqv Ging-Sou benx mbuo nyei waac naaic, mbuo horpc zuqc longc duqv jaaix. Mbuo horpc zuqc dorh daaih benx jaaix haic nyei cong-mengh waac, dongh wuov ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo oix zuqc dorh daaih hoqc dorh daaih zanc. Liuz aeqv, mienh muoz buatc ziex dauh cingx daaih siev jienv meih mbuo nyei ziangh hoc bieqc daaih caux jienv juangc hoqc Ging-Sou. Yie sienx gorngv se gorngv Ging-Sou mv longc jienv bun mbuo, Ging-Sou mv maaih jaax-zinh bun mbuo nor, mbuo yaac mv zuqc ndau wuov norm-norm leiz-baaix luoqc, mbuo bung nzeix yiem leiz-baaix luoqc wuov ndorm, ndau wuov nyei zorqv ganh nyei sipv-jeiv nyei gong-bou an njiec, zorqv mingh zornc zinh zornc nyaanh zoux saeng-eix nyei ziangh hoc an njiec daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, mangc Ging-Sou, yiem Meiv-Guoqv deic-bung nor. Naaiv leiz-baaix hmz muonz naaiv benx mienh hitv kuonx caux hmuangv doic jiu tong. Mbuo ndau wuov zoux gong biaa, yietc norm leiz-baaix biaa hnoi, mv hitv naaiv zoux gong nzuonx daaih mienh oix dingh gong hitv kuonx mingh ndau wuov bun nqorngv-famv dingh, mv zoux gong aqv, mingh ndau wuov nziaauc nyei jauv ziex norm dorngx nyei. Mv baac naaic benx baamh mienh ninh mbuo ginv, benx ziex dauh ninh mbuo haih ginv. Yie yaac a'hneiv duqv maaih buonc zorqv yie nyei sipv-jeiv nyei ziangh hoc cuotv daaih caux mbuo hoqc Ging-Sou. Naaiv yaac benx jaaix haic nyei ziangh hoc bun yie. Liuz aeqv, longc jienv nyei Ging-Sou waac-naaic bun taux mbuo hoqc Ging-Sou naaic mbuo zuqc maaih waac-naaic naaic mbuo ganh. Mbuo hoqc nyungc-nyungc, mbuo zoux nyungc-nyungc naaic ninh oix zuqc maaih waac-naaic dorh mbuo, fai waac-corngh dorh mbuo. Se gorngv mv maaih waac-naaic, mv maaih waac-corngh dorh mbuo nor, dorh mbuo nor, mbuo mv haih fingv, mbuo mv haih hoqc hiuv camv faaux. Hnangv nor meih mbuo caux yie hoqc Ging-Sou, muangx yie zunh doz fai muangx yie njaaux, meih mbuo haiz yie longc waac-naaic camv nyei naaic mbuo, weic mbuo fingv mbuo nyei hnyouv. Hnangv wuov fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ninh mbuo oix jiez gorn, cong-mengh jiez gorn daaih, ninh mbuo wuonh zaang jiez gorn daaih jienv nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo naaic domh mienh. Naaic gau, domh mienh dau gau, ndau wuov lorz mv duqv jauv dau, aeqv, ninh mbuo daaih corc zeiz aengx naaic jienv mingh. Naaic gau maaih deix domh mienh siangx qiex jiez nyei, weic zuqc mbuo ndau wuov nyei haiz, naaiv haaix dauh ninh yaac mv buangv hnyouv, naaiv haaix dauh dau mv horpc, dau mv nzoih ninh oix hiuv nyei buonc wuov. Liuz nor yie dorh mbuo daaih mangc, se gorngv oix zaah mangc Ging-Sou ndo nyei nor, ninh maaih waac-naaic camv nyei bun mbuo. Liuz mv baac dangh yie dorh mbuo mangc dongh wuov nangv nyei hungh heic nyei jangx nyei waac-naaic. Gorngv oix mangc zaah Ging-Sou ndo nyei waac-naaic nor, mbuo zuqc hiuv naaic gaax mbuo ganh, haaix dauh fiev daaih. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix dauh fiev daaih. Mbuo mangc Ging-Sou, Ging-Sou naaiv, douc douc Ging-Sou se Tin-Hungh dorh baamh mienh fiev daaih. Tin-Hungh dorh baamh mienh fiev daaih, mv baac kungx laanh baav mienh duqv Tin-Hungh ginv ninh mbuo, longc ninh mbuo benx ceu cuotv fai ginv daaih ndau wuov fiev njiec nyei waac nyei mienh hnangv. Mv deix dauh dauh Tin-Hungh haih longc. Dongh Tin-Hungh longc nyei mienh, Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh faan Ging-Sou, dimv Ging-Sou, zaah Ging-Sou naaiv gengh benx lengc jeiv nyei. Ninh mbuo nyei maengc naaic gengh, mv zeiz gengh ndau wuov nyei yietc baeqv gouv cing-nzengc, mv baac ninh mbuo dongh wuov mv zeiz baac baac baamz zuiz zoux zuiz nyei mienh, dongh naaic deix. Mbuo yiem baamh gen mbuo daaih mv dunh yunh lorqc, mv baac dongh wuov mbuo mv zeiz hiuv duqv zuiz liuz baac baac aengx zoux jienv mingh nyei mienh nor, Tin-Hungh gengh mv haih longc yiem ninh nyei cing-nzengc nyei gong. Se gorngv mbuo hiuv duqv taux haaix dauh benx fiev sou nyei mienh nor, mbuo haih zuotc i nyungc yiem naaic daaih. Hnangv nor mbuo oix hiuv duqv gorngv ndau wuov haaix buonv sou naaic haaix dauh fiev, ndau wuov haaix dauh fiev daaih, weic zuqc longc jienv nyei tengx mbuo bieqc hnyouv taux fiev sou wuov dauh mienh. Ndau wuov nyei se gorngv mbuo hiuv duqv haaix dauh fiev haaix buonv sou nor, ninh maaih i nyungc yiem mbuo haih zuotc yiem naaic daaih. Yietc nyungc aeqv, mbuo haih samx mangc gaax naaiv benx zingh ginx fai? Naaiv benx zingh ginx fai? Tin-Hungh hnangv haaix nor tiuv wuov laanh mienh nyei maengc? Se gorngv dauh wuov laanh mienh ninh fiev nyei Ging-Sou naaic benx ninh ganh nyei, fiev njiec nyei sou naaic benx zingh ginx, benx zingh ginx nyei jauv weic njaaux mbuo nqa'haav hingv nyei mienh nor, mbuo ndau wuov nyei naaic, mbuo haih naaic gaax haaix dauh fiev daaih. Liuz se gorngv benx zingh ginx nyei waac nor, mbuo haih buatc gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor tiuv ninh nyei maengc. Nyungc zeiv hnangv Baulo, Baulo yietc dauh nyei zingh ginx waac naaic gengh mbuoqc horngh haic. Mbuo buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor tiuv ninh benx yietc dauh mienh waaic, mienh orqv haic nyei mienh, cunv haic nyei mienh, doqc haic nyei mienh, ndau wuov nyei daix mienh nyei mienh. Ninh ganh nyei mv duqv njiec buoz daix mienh, mv baac ninh nqoi nzuih bun za'eix, bun qaqv mienh, bun lingc mienh mingh daix ganh dauh, lengc jeiv nyei daix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic Baulo benx yietc dauh buoz maaih nziaamv nyei mienh, ndau wuov nqorngv-famv benx ndo wuov nyei Tin-Hungh nyei win-wangv, yietc dauh gengh waaic haic orqv haic nyei mienh bun taux ndo wuov Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh tiuv Baulo nyei maengc. Ninh nyei maengc benx longx haic nyei zingh ginx waac bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Ninh yaac benx yietc dauh ziepc zuoqv haic nyei bou yiem Tin-Hungh duqv goiv yienc liuz ninh nyei maengc. Mbuo haih buatc taux weic haaix diuc ninh hnangv naaiv nor gorngv fai weic haaix diuc ninh fiev cuotv wuov deix jauv-louc. Mbuo hiuv duqv fiev sou wuov dauh mienh aah, haaix dauh se gorngv ndo wuov nyei ninh fiev daaih nyei waac benx zingh ginx waac nor, mbuo haih hiuv duqv gorngv ndo wuov weic haaix diuc hnangv naaic nor fiev fai weic haaix diuc ninh fiev cuotv wuov deix jauv-louc. Da'nyeic mbuo ndo wuov nyei haih naaic gaax mbuo ganh, fiev bun haaix dauh fai fiev bun haaix nyungc mienh? Da'yietv se haaix dauh fiev daaih. Da'nyeic aeqv, dongh fiev sou nyei mienh naaic ninh fiev bun haaix dauh fai ninh fiev bun haaix nyungc mienh? Oix zuqc ndo wuov bieqc hnyouv longx nyei, weic zuqc ndo wuov nyei Lomaa Ging-Sou naaic, Baulo lengc jeiv nyei fiev bun Lomaa jiu-baang, fiev bun yiem Lomaa Zingh nyei Giduc mienh nyei jiu-baang. Ninh gorngv nyei waac naaic gauh camv aeqv, bun taux Lomaa Zingh nyei jiu-baang. Mv baac maiv daan mbuo naaic hnangv. Ninh nyei waac naaic maaih ndo wuov, maaih ndo wuov i maengx hnangv yietc buonv sou nor mbuo koi daaih, zaaix bung aeqv, njaaux taux, nuqv taux, gorngv taux Lomaa Zingh nyei jiu-baang. Mbiaauc bung aeqv, ndo wuov nyei njaaux taux lungh ndiev mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, benx ndo jiu-baang nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor zuotc Lomaa jiu-baang zoux longx caux zoux maiv horpc nyei jauv, zoux longx nyei mbuo hnangv haaix nor zuotc, ninh mbuo zoux waaic nyei naaic mbuo hnangv haaix nor simv naaic. Hnangv naaic, mbuo da'nyeic joux waac naaic mbuo ndo wuov naaic gaax, fiev bun haaix dauh fai fiev bun haaix nyungc mienh. Maaih yiemc baav lengc jeiv nyei ninh fiev daaih, fai zaang baav lengc jeiv nyei fiev daaih weic ndo wuov gorngv taux njaaux jaav leiz nyei mienh fai ndo wuov Faa^laa^si mienh. Maaih deix njaaux gorngv taux ndo wuov zuiz, fai maaih deix njaaux gorngv taux bun jiu-baang bieiv zeiv mienh. Maaih deix se ndo wuov gorngv taux bun m'jangc dorn benx zoux nqox nyei mienh. Maaih deix ninh njaaux taux gorngv taux bun zoux auv nyei mienh. Maaih deix ninh njaaux taux bun zoux fu'jueiv nyei mienh. Maaih deix njaaux taux bun zoux nouh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh fiev, fiev daaih weic haaix dauh caux bun haaix nyungc mienh. Da'faam joux mbuo ndo wuov waac naaic fai waac zaah taux doqc Ging-Sou nyei jauv, weic haaix diuc ninh fiev naaiv zeiv fienx bun, fai naaiv buonv sou? Weic haaix diuc fiev sou mienh fiev naaiv zeiv fienx fai naaiv buonv sou? Maaih deix se benx fienx mbuo gapv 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 daaih benx ndo wuov ziangh buonv mbuo heuc Ging-Sou. Maaih deix se benx fienx. Mv deix fienx naaiv fiev bun haaix dauh? Weic haaix diuc fiev sou nyei mienh hnangv nor fiev? Weic haaix diuc ninh hnangv nor gorngv bun taux dongh zipv haiz nyei mienh? Da'feix joux waac naaic, naaiv buonv sou ziangh haaix fiev daaih? Mbuo hiuv duqv gorngv ninh ziangh haaix fiev daaih, dongh haaix norm qangx fiev daaih. Ndo wuov nyei benx Loz-Ging-Sou fai benx Siang-Ging-Sou, dongh haaix norm qangx wuov fiev daaih. Da'hmz joux waac naaic, naaiv buonv sou nyei hoc-dauh, Meiv-Guoqv nyei waac heuc title, caux eix leiz se haaix nyungc? Naaiv buonv sou nyei hoc-dauh caux ninh nyei eix leiz se haaix nyungc? Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, mbuo koi Ging-Sou, lengc jeiv nyei yiem Siang-Ging-Sou naaic mbuo buatc hoc-dauh. Mbuo yietv koi da'yietv zaang daaih naaic mbuo buatc ninh gorngv jienv hoc-dauh nyei. Mbuo doqc doqc jienv maaih camv yiemc nyei mingh, mingh hitv dangh ninh aengx maaih ndo wuov nyei hoc-dauh dorn. Yietc buonv Ging-Sou ninh maaih domh hoc-dauh. Liuz yiem naaic domh hoc-dauh njiec ninh maaih hoc-dauh dorn, maaih camv norm hoc-dauh dorn. Hoc-dauh dorn tengx mbuo bieqc hnyouv taux mv douc waac ndo wuov nyei gorngv taux haaix nyungc. Yiem naaiv mingh mbu'ziex yiemc, naaiv zaang sou mbu'ziex yiemc naaic ninh gorngv taux haaix nyungc. Liuz aengx yiem naaic aengx maaih ganh norm hoc-dauh dorn. Liuz yiem naaic hoc-dauh dorn aengx gorngv taux haaix nyungc. Naaiv mbuo doqc Ging-Sou oix zuqc haih bieqc hnyouv ninh nyei domh fangx. Bieqc hnyouv ninh nyei domh fangx liuz aeqv, bieqc hnyouv ninh nyei fangx dorn. Yietc kuaaiv domh fangx naaic ninh maaih ziex kuaaiv fangx dorn faix nyei gapv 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 zunv daaih cingx daaih benx yietc kuaaiv domh fangx. Hnangv naaic, Domh houx-dauh se benx domh fangx, houx-dauh dorn se benx dongh wuov wuov deix faix nyei fangx gapv zunv daaih benx kuaaiv domh fangx wuov. Oix zuqc hoqc buatc naaic, oix zuqc hoqc bieqc hnyouv naaic. Mv zeiz nor mbuo doqc Ging-Sou pou-tong daaih la'guaih doqc jienv mingh yiem gorn, ndo wuov yiem da'yietv zaang da'yietv yiemc doqc, doqc, doqc dorng setv mueiz mingh, mbuo mv buatc norm fangx, mbuo mv bieqc hnyouv ninh nyei domh fangx caux fangx dorn. Liuz aeqv, mbuo doqc mbu'ziex nzunc yaac maiv hiuv duqv Ging-Sou ndo, maiv hiuv duqv Ging-Sou longx. Weic hnangv nor, mbuo hoqc Ging-Sou naaic oix zuqc maaih yietc nyeic nyei hoqc, yietc buonc yietc buonv naaic maaih yietc nyeic nyei hoqc. Se gorngv da'hmz joux mbuo naaic, mbuo naaic gaax naaiv buonv sou nyei houx-dauh caux eix leiz se haaix nyungc? Nyungc zeiv taux houx-dauh maaih juqv nyungc eix leiz. Juqv nyungc eix leiz se gorngv mbuo mangc taux ninh nyei houx-dauh naaic, Ging-Sou nyei domh houx-dauh naaic ninh bun, ndo wuov, bun nqoi daaih maaih camv nyungc eix leiz nyei, mv baac dorh mbuo mangc juqv nyungc. Yietc nyungc se haih benx leiz-fingx, hnangv ndo wuov nyei njaaux gorngv taux leiz-fingx nyei jauv. Jiex mingh aeqv, ninh haih benx ndo wuov nyei gouv douh fai benx douh zong nyei jauv. Maaih deix gorngv taux leiz-fingx, maaih deix ninh gorngv taux gouv douh fai ndo wuov douh zong nyei jauv. Maaih deix haih benx cong-mengh waac fai benx waac-beiv. Cong-mengh waac gengh ndo haic, gengh ndo gau, maaih ziex nyungc yiem naaic gu'nyuoz, ninh benx cong-mengh waac fai waac-beiv. Liuz maaih deix waac naaic ninh meiv jienv gorngv, waac-beiv naaic ninh maaih waac-meiv yiem jienv gu'nyuoz nyei. Liuz mbuo maaih deix ninh gauh camv hnangv ndo wuov Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo, maaih deix Yesu zunh doz naaic, Yesu longc waac-beiv camv, maaih deix ninh yaac meiv. Maaih deix Yesu meiv duqv ndo gau, liemh ninh nyei sai-gorx mbuo mv hiuv. Ninh sai-gorx mbuo caux jienv ninh juangc nyanc juangc hopv, buatc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, hiuv duqv sai-diex longx haic, mv baac sai-diex gorngv nyei waac benx waac-beiv fai waac-meiv, ninh mbuo mou mengh baeqc. Weic haaix diuc? Ninh mbuo mv duqv bieqc Ging-Sou hoqc jiex. Yesu benx ninh mbuo nyei daauh dauh fin-saeng, dongh longc hnyouv njaaux longc hnyouv dorh ninh mbuo. Yesu gorngv nyei waac, mv baac ninh mbuo ganh nyei waac, mv baac ninh mbuo corc mv bieqc hnyouv weic zuqc maaih waac-beiv, maaih cong-mengh nyei waac caux waac-meiv ndo nyei yiem wuov gu'nyuoz. Maaih nyungc baav haih benx laauc yaangh. Laauc yaangh se hnangv Tin-Hungh gem jienv nyei sic, maiv gaengh benx cuotv, fai gorngv taux wuov ndaangc hingv go nyei, fai gorngv taux ndo wuov nqa'haav setv mueiz oix benx cuotv nyei jauv-louc. Laauc yaangh nyei jauv se biux mengh wuov ndaangc hingv, dongh mbuo nyei ziangh hoc maiv gaengh taux mv baac ninh haih benx cuotv wuov, gorngv taux naaic. Fai ninh haih benx kuv fienx, haih benx kuv fienx. Kuv fienx se bun mbuo baamh mienh bieqc hnyouv taux mbuo benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh naaic setv mueiz daaih mbuo duqv zipv haaix nyungc gong-zinh. Liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor haih biaux ndutv mbuo nyei zuiz, hnangv haaix nor haih duqv maaih buonc duqv njoux, hnangv haaix nor haih duqv ndo wuov benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Liuz aeqv, kuv fienx nyei gong naaic haaix nyungc gong? Ndo wuov nyei, mv norm hlaax jomc, mbuo bieqc betv hlaax daaih. Norm hlaax jomc, yie mbuo i hmuangv oix mingh Taiv deic, haih duqv caux jienv mienh muoz doic mbuo mangc taux kuv fienx nyei gong. Yie oix lengc jeiv nyei gorngv taux kuv fienx, kuv fienx naaic haaix nyungc, kuv fienx nyei gong naaic benx haaix nyungc, haaix dauh heuc mingh, fai haaix dauh paaiv mbuo mingh, horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Hnangv naaic dongh yiem Taiv deic nyei mienh muoz doic, dongh yie haih duqv caux mbuo mingh koi wuic nyei ziangh hoc se mbuo haih mangc diqv dien taux mv kang jauv. Jiex mingh aeqv, da'luoqc nyungc, da'luoqc nyungc ndo wuov Ging-Sou nyei waac fai houx-dauh naaic ninh haih benx pou-tong nyei fienx, fai yie heuc pou-tong fienx. Pou-tong fienx se fiev daaih bun dauh dauh mienh, bun yiemh yiemc mienh, bun nyungc-nyungc mienh. Hnangv naaic mbuo ndo wuov, se gorngv mbuo zaah mangc Ging-Sou nor, pou-tong aeqv, mbuo horpc zuqc ndo wuov bieqc hnyouv ninh nyei houx-dauh. Liuz aeqv, bieqc hnyouv Ging-Sou ninh mbaih daaih fai ninh maaih nyei eix leiz naaic gorngv taux haaix nyungc, haih benx leiz-fingx, haih benx gorngv taux douh zong, fai ndo wuov gouv douh nyei jauv, saauv yietc doic jiex yietc doic, naaiv doic jiex wuov doic, mv doic yaac maaih mbu'ziex fingx mienh, mbu'ziex nyungc mienh, mbu'ziex laanh mienh, hnangv naaic ninh saauv mienh houz daan, saauv jienv mingh. Maaih deix ninh haih benx cong-mengh waac, benx waac-beiv fai benx waac-meiv. Maaih deix benx laauc yaangh nyei jauv, maaih deix benx kuv fienx, maaih deix se benx pou-tong fienx. Mbuo mangc ninh nyei hoc-dauh nor, tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, o, mv douc Ging-Sou naaiv, mv deix juqv nyungc eix leiz naaiv ndortv zuqc haaix nyungc. Da'luoqc joux waac naaic, naaiv deix jauv-louc hnangv haaix nor bieqc bouc taux domh fangx, hnangv ndau wuov, yie longc ndau wuov faanx. Yietc baengx faanx naaic mbuo yietv bungx nqoi daaih naaic ninh maaih ndau wuov faanx-saeqv, ninh maaih ziex diuh faanx-saeqv gapv zunv daaih caengx jienv benx yietc baengx faanx. Liuz aeqv, mbuo hoqc Ging-Sou naaic mbuo buatc domh fangx, domh fangx se benx yietc baengx, hnangv yietc baengx faanx nor. Liuz aeqv, ninh dongh wuov deix faanx-saeqv wuov ninh maaih ziex norm fangx-dorn yiem naaic, benx qorng-zeiv caengx jienv wuov norm, wuov baengx faanx. Nyungc zeiv hnangv ndau wuov zeix lungh zeix ndau, yietc nyungc, maaih yietc diuh faanx-saeqv se benx zeix lungh zeix ndau. Maaih deix se benx ndau wuov ziux baamh gen, ndau wuov nyei hnangv benx njang ziux bieqc baamh gen, fai ndau wuov nyei hnangv njang ziux bieqc mbuo baamh mienh nyei maengc. Maaih deix haih benx njoux en. Maaih deix se benx duqv ceix faaux daaih nyei maengc. Hnangv naaic mbuo mangc ndau wuov Ging-Sou ninh maaih ziex norm dorngx nyei oc. Jiex daaih mbuo mangc taux Lomaa, se maaih ndau wuov 5 zaang, Lomaa da'5 zaang fai Lomaa hinc taux ndau wuov nyei fangx zeiv ziangv taux Tin-Hungh nyei njoux en bun taux mbuo zuiz-mienh se yiem wuov da'5 zaang wuov. Yiem da'5 zaang mbuo duqv hoqc jiex daaih gorngv taux ndau wuov nyei Tin-Hungh nyei njoux en bun taux mbuo baamh mienh. Da'cietv joux waac naaic, naaiv buonv sou nyei waac-nyouz hnangv haaix nor gorngv taux Tin-Hungh nyei eix leiz juoqc setv fai fiem-fingx? Da'cietv joux waac naaic, mbuo haih naaic gaax mbuo ganh se, naaiv buonv sou naaiv ninh nyei waac-nyouz hnangv haaix nor gorngv taux Tin-Hungh nyei eix leiz, Tin-Hungh nyei juoqc setv fai Tin-Hungh nyei fiem-fingx? Yiem ndau wuov douc baav Ging-Sou nor mbuo buatc baamh mienh cuoqv Tin-Hungh qiex jiez gau. Ei mbuo baamh mienh cuoqv Tin-Hungh qiex jiez nyei jauv nor, Tin-Hungh zungv maiv horpc zuqc nyaangc mbuo, horpc zuqc siou mbuo nzengc mi'aqv. Lengc jeiv nyei mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, se gorngv mienh muoz mangc yiem Loz-Ging-Sou, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv I^saa^laa^en Mienh naaiv benx yietc guanh jaang ngaengc haic, hnangv Meiv-Guoqv nyei waac gorngv jaang ngaengc. Ndau wuov nyei gengh benx hnyouv ngaengc haic nyei mienh, benx aqc duqv dorh haic nyei mienh, benx la'nyauv haic nyei mienh. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Meih mbuo mangc Loz-Ging-Sou, ndau wuov gengh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv naaic gengh nyauv gau Tin-Hungh hnangv wuov benx fu'jueiv, fu'jueiv nyauv, fu'jueiv cunv, ndau wuov nyei maiv muangx waac nyei fu'jueiv, hnangv Janx-Taiv waac gorngv เด็กดื้อ, gengh nyauv haic, hoic Tin-Hungh dorh duqv kouv gau. Tin-Hungh njaaux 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 mbuox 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 baac ninh mbuo liuz aav dangh ninh mbuo aengx mingh baamz zuiz aqv. Mbuo mangc yietc norm dorngx nyungc zeiv, Tin-Hungh caux Mose, Mose faaux gu'nguaaic ndau wuov Sinai Mbong mingh caux Tin-Hungh gorngv waac, ndau wuov nyei ninh mbuo haiz jienv Tin-Hungh daaih buangh Mose yiem gu'nguaaic, ndau wuov nyei domh mbong-ningv, domh zorng-ningv. Ninh mbuo haiz jienv, ninh mbuo hiuv jienv nyei, mv baac lauh deix hnangv Mose caux Tin-Hungh gorngv waac, lauh deix hnangv mv njiec hnangv. Ninh mbuo ziouc ndau wuov nyei aapv ninh mbuo ganh nyei bieiv, zorqv ninh mbuo nyei normh hiun, zorqv ninh mbuo nyei jiem-limc jaang-limc ziex nyungc daaih gapv zunv zoux aengx ceix yietc dauh zienh daaih zaangc jienv aqv. Zaangc yiem jienv Tin-Hungh caux Mose gorngv jienv waac gu'nguaaic mbong aqv. Ninh mbuo zuov mv buatc Mose njiec liuz aqv, ninh mbuo ziouc naaic ndau wuov nyei oix zoux ganh dauh zienh daaih zaangc aqv. Gengh mangc piex Tin-Hungh, mangc duqv Tin-Hungh ndau wuov zinc gau, mbuo benx Tin-Hungh nor hnangv haaix nor? Yie dorh meih mbuo daaih dorh mbuo jiex ndaaih siqv, yie uix meih mbuo, ndau wuov nyei meih mbuo mv zuqc zoux gong, mv zuqc cuotv hanc, maiv zuqc zoux yietc nyungc hnyungv, yie bun njuov meih mbuo nyanc. Lungh ndorm jiez sin daaih meih mbuo mingh zorqv njuov daaih maaih gaux nyanc. Liuz wuov nyanc nyanc gau njuov ninh mbuo ngopv Tin-Hungh oix nyanc orv, cei orv. Tin-Hungh zuqc aengx zoux ei ninh mbuo, aengx bun orv bungx orv njiec bun ninh mbuo nyanc. Maaih nduov njuov nyanc, maaih orv nyanc, njien-youh gau, nyanc nyanc mbiutc mbiutc ga'sie bueix njormh, yietc nyungc yaac maiv zuqc zoux, hanc maiv zuqc ndiepv. maiv zuqc cuotv qaqv zoux yietc nyungc. Tin-Hungh uix duqv ninh mbuo ndongc naaic longx, mv baac daaux nzuonx daaih ninh mbuo mangc Tin-Hungh mv faaux mueic. Mangc Tin-Hungh mv faaux mueic. Tin-Hungh heuc ninh mbuo mv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh, ninh mbuo baac baac aengx dorng jienv Tin-Hungh zeix ziex nyungc zienh daaih buoqc zaangc. Gorngv taux mbuo I^saa^laa^en Mienh fai mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, hnyouv ngaengc nyei mienh aah, gengh maiv lamh dorngx beiv aqv. Gengh ba'laqc ndo wuov ngaengc jiex jaax mi'aqv. Gengh ba'laqc ndo wuov nyei aqc duqv goux, aqc duqv dorh haic nyei mienh. Hnangv nor mbuo nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv yiem mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv naaic daaih benx hnyouv ngaengc nyei mienh. Taux ih jaax hnoi yaac maaih mienh hnyouv ngaengc haic, maiv kangv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh daaih wuov deix, maaih deix la'guaih sienx, sienx deix mv sienx deix, ndo wuov nyei hnyouv maiv gengh bun nzengc Tin-Hungh, bun deix Tin-Hungh ninh mbuo ganh oix gunv deix fai maaih deix ndo wuov ninh mbuo ganh oix gunv nzengc. Baamh mienh nyei hnyouv naaic za'gengh guv guaix haic hnangv Ging-Sou gorngv nor, maiv qangx gorngv mingh muonc taux naaic. Hnangv nor mbuo ndo wuov buatc taux gorngv naaic gaax mbuo ganh, naaiv buonv sou nyei waac-nyouz naaic hnangv haaix nor gorngv taux Tin-Hungh nyei eix leiz, Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh mbuo, ndongc haaix nyaangc mbuo, ndongc haaix ndo wuov korv-fiqv mbuo. Ging-Sou gorngv jienv nyei oc, Tin-Hungh korv-fiqv mbuo. Weic ninh korv-fiqv mbuo, ninh cingx daaih oix zuqc bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih njoux mbuo. Se gorngv Tin-Hungh mv korv-fiqv mbuo nor, ninh mv gunv mbuo, sueih binc mbuo nyei. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nor, meih mbuo naaic hnyouv ngaengc haic, gunv zoux aqv, maiv haaix nor yaac sueih binc mbuo. Yie maiv ciepv maiv mangc mbuo. Mv baac maaih qangx Tin-Hungh qiex jiez bun ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh maiv yietc liuz qiex jiez ninh mbuo, mv hnangv mbuo baamh mienh. Tin-Hungh aengx dorh ninh mbuo nzuonx. Tin-Hungh aengx bun qangx ninh mbuo, aengx ceix ninh mbuo jiex daaih. Ziex nzunc nyei, maiv zeiz 10 nzunc, maiv zeiz 5 nzunc, maiv zeiz 20 nzunc, mv baac ziex baeqv nzunc nyei Tin-Hungh nyaangc, Tin-Hungh guangc bun ninh mbuo. Hnangv naaic, mbuo haih ndo wuov naaic mbuo ganh taux naaiv buonv sou nyei waac-nyouz hnangv haaix nor gorngv taux Tin-Hungh nyei eix leiz, Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem mv deix dorngx bun taux naaiv deix mienh, bun taux naaiv yiemc mienh naaiv, tengx duqv mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou aengx gauh longx. Da'betv joux waac naaic, naaiv buonv sou hnangv haaix nor gorngv taux baamh mienh nyei eix caux yie ganh nyei maengc. Yietc buonv yietc buonv sou mbuo haih bieqc hnyouv taux baamh mienh nyei eix caux yie ganh nyei maengc dongh mbuo ganh naaiv. Mbuo doqc jienv mingh liuz wuov mbuo mangc gaax pou-tong Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux baamh mienh nyei eix. Liuz aeqv, hnangv haaix nor mbuo ganh nyei maengc naaiv, ninh maaih haaix nyungc paanx taux mbuo. Da'juov joux waac naaic, naaiv deix zien leiz hnangv haaix nor fingv yie fai tiuv yie nyei maengc. Mbuo doqc taux mv deix ndo wuov nyei yietc nyeic fai mv deix zien leiz nyei jauv, maaih haaix nyungc wuov yie qiemx zuqc fingv mv deix Ging-Sou, mv douc Ging-Sou hnangv haaix nor tiuv yie fai fingv yie nyei maengc. Se gorngv mbuo baamh mienh doqc Ging-Sou, doqc dorng Ging-Sou mingh, mv maaih dorngx oix zuqc tiuv. Ging-Sou mv maaih dorngx ziangv taux nuqv taux mbuo zoux nyei eix leiz fiem-fingx, mv maaih yietc nyungc zuqc tiuv nor, mbuo benx dunh yunh nyei mienh mi'aqv. Dunh yunh nyei mienh yiem mv norm baamh gen yietc dauh yaac mv maaih. Hnangv nor bun cing gorngv, dauh dauh mienh za'gengh longc hnyouv zaah Ging-Sou, doqc Ging-Sou, hiuv Ging-Sou nor, Ging-Sou maaih ziex norm dorngx zorc mbuo, fingv mbuo, tiuv mbuo nyei maengc. Yie mv hiuv duqv mienh muoz, yie ganh naaiv yie hnoi-hnoi muonz-muonz qiemx zuqc Ging-Sou tiuv yie caux fingv yie. Da'yietv fingv yie, fingv yie nyei hnyouv, fingv yie nyei lingh wuonh, liuz tiuv yie nyei eix leiz fiem-fingx. Yie qiemx zuqc Tin-Hungh tiuv yie hnoi-hnoi muonz-muonz. Baac mienh muoz doic nor yie mv hiuv. Mv baac haaix dauh gorngv ninh doqc liuz Ging-Sou mv maaih yietc nyungc oix zuqc tiuv oix zuqc fingv nor, bun cing gorngv wuov dauh mienh ninh mv za'gengh hoqc Ging-Sou, ninh mv za'gengh doqc Ging-Sou, ninh mv za'gengh bieqc hnyouv Ging-Sou, liuz ninh nyei hnyouv naaic, ninh yaac mv bun Singx Lingh gunv, liuz Singx Lingh maiv duqv mbiaangx yaangh haaix nyungc yiem ninh nyei maengc. Da'ziepc, yie horpc zuqc hnangv haaix nor dorh yie hoqc hiuv nyei jauv daaih longc yiem yie nyei maengc weic taaih caux mbuoqc Ging-Sou nyei waac. Naaiv longc jienv haic. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hoqc hiuv Ging-Sou, hoqc liuz mv zeiz hnangv wuom jiex aapv nyei ndo wuov diqc daanx fai aapv nyei biei nor. Mbuo gorngv ndo wuov wuom jiex aapv diqc daanx, mv maaih yietc diuh ndorn. Mbuo mv haih mingh beiv taux naaic. Mbuo horpc zuqc bun Tin-Hungh nyei waac ndorn mbuo nyei hnyouv, ndorn mbuo nyei m'zing, ndorn mbuo nyei buoz-zaux, bun Tin-Hungh nyei waac gengh haih bieqc taux mbuo nyei maengc mingh. Liuz mbuo haih naaic gaax mbuo ganh, yie horpc zuqc hnangv haaix nor dorh yie hoqc hiuv nyei jauv-louc daaih longc yiem yie nyei maengc weic taaih Tin-Hungh caux mbuoqc Ging-Sou nyei waac. Mbuo yietc zei hiuv duqv Ging-Sou longx nyei mienh, mbuo yietc zei taaih Tin-Hungh. Mbuo yietc zei taaih Tin-Hungh, mbuo yietc zei mbuoqc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac gengh njaaux mbuo, donv mbuo hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei maengc yiem norm seix zaangc gengh maaih camv haic, maiv lamh dorngx, mv haih gorngv mv nzengc. Naaiv se ziepc joux benx ndo nyei waac-zaah bun taux mbuo, dongh wuov mbuo haih longc zaah Ging-Sou nyei jauv. Mv baac jiex daaih nor, ndo wuov nyei maaih biaa joux zaah Ging-Sou benx nangv deix nyei. Ndo wuov nyei jangx wuov 10 joux se nziex, huv, camv haic, aqc duqv jangx mv duqv. Hnangv naaic nor yie dorh mbuo daaih mangc nangh-nangv nor biaa joux, ndo wuov nyei hungh hec nyei. Naaiv douc Ging-Sou gorngv taux haaix nyungc? Dongh wuov mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, naaiv douc Ging-Sou gorngv taux haaix nyungc? Da'nyeic, naaiv douc Ging-Sou maaih haaix nyungc eix leiz? Da'faam, naaiv douc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux Tin-Hungh? Da'feix, naaiv douc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux baamh mienh? Biaa norm buoz-ndoqv longc nzoih aqv, nzengc aqv. Yie horpc zuqc hnangv haaix nor ziangh yie nyei maengc ei naaiv douc Ging-Sou? Se gorngv mbuo dorh mbuo nyei buoz-ndoqv, mbuo nyei yietc jieqv buoz ninh maaih biaa norm buoz-ndoqv. Buoz-ndoqv nyeic, mbuo haih nzamc mbuo ganh mbuox mbuo ganh. Buoz-ndoqv nyeic, naaiv douc Ging-Sou gorngv taux haaix nyungc? Buoz-ndoqv ziangv, naaiv douc Ging-Sou maaih haaix nyungc eix leiz? Buoz-ndoqv ndaauv, naaiv douc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux Tin-Hungh? Weic zuqc Tin-Hungh benx hlang jiex. Mbuo dorh buoz-ndoqv ndaauv ninh benx hlang jiex, ndaauv jiex wuov deix yietc zungv. Liuz aeqv, mbuo dorh daaih beiv mangc gaax, naaiv douc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux Tin-Hungh. Liuz aeqv, buoz-ndoqv sieqv, da'feix joux, naaiv douc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux baamh mienh. Liuz aeqv, nqa'haav laai mbuo funx mbuo ganh dongh benx faix jiex wuov dauh, Tin-Hungh benx hlo jiex, mbuo horpc zuqc nyiemc mbuo ganh benx faix jiex wuov dauh hnangv buoz-ndoqv dorn nor. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie horpc zuqc hnangv haaix nor ziangh yie nyei maengc ei naaiv douc Ging-Sou, fai ei naaiv douc Ging-Sou gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic, jangx deix biaa joux hnamv daaih duqv nyei orqc, dorh biaa norm buoz-ndoqv daaih tengx bun mbuo jangx. Liuz aeqv, maaih deix yaac gorngv, O, biaa joux corc zei camv haic, maiv haih jangx mv duqv. Yie hnamv daaih gorngv mbuo maiv oix jangx nor, mv gunv yietc i nyungc mbuo daaih jangx maiv duqv. Mv baac se gorngv mbuo gengh oix jangx nyei nor, biaa nyungc naaiv jangx duqv nyei lorqc. Mienh muoz-doic hnamv mangc gaax, meih mbuo jangx duqv mienh nyei phone number fai mienh nyei soux ndongc haaix camv? Maaih camv dauh meih mbuo jangx duqv longx gau. Meih mbuo jangx duqv ninh mbuo nyei cuotv seix hnoi, jangx duqv ziex nyungc, ziex nyungc camv gau, jangx duqv longx gau. Naaiv zoux haaix nyungc biaa joux waac naaic naaiv mbuo jangx mv duqv? Se gorngv za'gengh oix hoqc oix jangx nor, jangx duqv nyei lorqc. Nor, bun gauh nangv diqv dien biei joux liuz mbuo jangx, biei joux liuz mv haih maaih gauh nangv naaiv aqv. Naaiv se bun dongh wuov maiv oix longc, wuov maiv oix jangx biaa joux mv baac laengz jangx biei joux. Aengx gauh nangv aqv, very short version, nangv jiex nyei. Haaix dauh fiev daaih, ziangh haaix fiev daaih, fiev daaih bun haaix dauh, naaiv douc Ging-Sou hnangv haaix nor ziangv taux yie. Naaiv se hungh hec jiex wuov. Haaix dauh fiev daaih, ziangh haaix fiev daaih, fiev bun haaix dauh, naaiv douc Ging-Sou hnangv haaix nor ziangv taux yie. Hnangv nor tengx mbuo dorh mv deix ndo wuov waac naaic fai waac zaah tengx mbuo bieqc hnyouv liuz dau diqv dien ndo wuov nyei Ging-Sou nyei waac. Mbuo doqc yiem Lomaa Ging-Sou. Lomaa Ging-Sou naaiv haaix dauh fiev daaih? Mbuo hiuv duqv Baulo. Baulo fiev daaih. Yesu ginv Baulo daaih zunh fai daaih lengc jeiv nyei liuc leiz taux kuv fienx nyei gong. Ninh, Baulo, benx yietc dauh za'gengh ziepc zuoqv hnyouv haic taux zunh kuv fienx nyei gong. Ninh gengh benx yietc dauh longx haic zunh ndo wuov kuv fienx nyei bou. Mbuo mangc taux bungx hnyouv bungx laangc, gengh maaih domh daamv zunh kuv fienx nyei mienh aah, mv maaih haaix dauh gorngv taux baamh mienh, mv maaih haaix dauh maaih Baulo nyei daamv, mv maaih haaix dauh zuqc Baulo zuqc siouc kouv, zuqc mborqv, zuqc ndo wuov nyei mienh zoux hoic, ninh mbuo zorqv weih jienv ninh, zorqv la'bieiv zong ninh nziaamv siqv nzengc muangv mingh, laaic ninh daic mi'aqv, tor ninh cuotv gaengh ka'ndau mingh guangc gaengh ka'ndau. Singx Lingh aengx bun ninh aengx fingv daaih, aengx nangh daaih. Ndo wuov nyei m'nqorngv nziaamv siqv nzengc, nziaamv caux zei nqaai daaih gitv buangv nzengc hmien mueic. Ninh caux zei mv duqv kungx nzaaux, aengx faaux ndiev ndo wuov bieqc ndiev ndo wuov singx dinc mingh aengx zunh doz. Ninh mbuo cuotv zong ninh buatc ndo wuov nziaamv zungv nqaai maiv gaengh benx, ninh nzang daaih hnangv ninh aengx nquaqv jiez sin daaih aengx mingh zunh kuv fienx nyei gong aqv. Maiv haaix dauh maaih Baulo nyei banh zeic. Maiv maaih haaix dauh maaih Baulo nyei banh zeic. Baulo, Yesu lengc jeiv ginv daaih. Da'nyeic joux waac naaic ziangh haaix fiev daaih? Lomaa mv buonv sou fiev yiem 57 hnyangx nqa'haav Yesu cuotv seix daaih. Yesu cuotv seix daaih nor, ndo wuov Lomaa nyei jauv-louc naaiv duqv fiev njiec yiem 57 hnyangx nqa'haav Yesu cuotv seix. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu yiem baamh gen ninh ziangh duqv 33 hnyangx oc. Jiex mingh ndo wuov dongh nangv nyei waac naaic fiev daaih bun haaix dauh? Lomaa Ging-Sou naaiv fiev daaih bun haaix dauh? Fiev daaih weic njaaux fingx nuqv cuotv taux Lomaa jiu-baang. Lomaa jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux bieiv nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh, benx pou-tong jiu-baang nyei mienh, maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux duqv longx, mv baac maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux maiv taux. Maaih ziex nyungc ninh mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv, maaih zoux maux nyei hnyouv. Ninh mbuo bungx lorz ndo wuov mienh jomc mienh, bungx lorz doh naanc mienh caux camv yiemc gong haic. Liuz wuov Baulo cingx daaih lengc jeiv nyei fiev naaiv zeiv fienx mingh bun Lomaa jiu-baang. Mv daan naaic hnangv, aengx weic mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv nor, da'feix wuov joux waac naaic nangv nyei wuov, naaiv douc Ging-Sou hnangv haaix nor ziangv taux yie, naaiv se sueih meih mbuo ganh gorqv-zeic aqv. Mbuo yietv doqc ziangx yietc yiemc, yietc zaang yietc zaang Ging-Sou mingh, yie maaih waac naaic camv nyei bun mbuo, bun meih mbuo ganh horpc zuqc dau, dau naaiv, naaiv yie mv haih dau bun mbuo. Za'gengh longc hnyouv hoqc, za'gengh longc hnyouv zaah nyei mienh, maaih dorngx fingx mbuo, maaih dorngx zuotc camv nyei. Mv baac la'guaih ndo wuov nyei, jiex jauv haiz deix maiv haiz deix, yietc binc muangx, yietc binc zoux gong, yietc binc zoux wuov nyungc, yietc binc mbienv naaiv mbienv wuov zoux wuov nyungc nyei mienh nor, mbuo daaih ndo wuov nyei, duqv haiz deix baav hnangv, hnangv wuov, ninh mbuo haaz, ninh mbuo nzaaux ga'naaiv daaih fai zorqv ga'naaiv daaih ndo wuov haaz, haaz nyim wuov la'guaih ziex faatv mingh aqv. Ndo wuov nyei nziex maaih norm baav zuqc mbuo hnangv, nziex gauh camv duqv mv zuqc mbuo nyungc. Hnangv nor, ndo wuov nyei, naaiv se benx deix jiez gorn waac. Jiez gorn waac bun taux dongh wuov piatv mv duqv jiez gorn hoqc, yiem daauh nzunc mbuo buangh doic wuov yie njaaux taux yietc nyeic, zien-zien ndau gorngv taux Lomaa nyei jauv-louc corc gauh camv naaiv Lomaa Ging-Sou aqv. Mv baac ndau wuov mv maaih ziangh hoc gaux gorngv duqv nzengc naaic se aengx nzamc deix bun dongh wuov siang-horqc saeng wuov deix bun meih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hoqc Ging-Sou naaic oix zuqc maaih yietc nyeic maaih bouc nyei, ndau wuov nyei mv zeiz la'guaih hoqc, mv zeiz la'guaih koi daaih, la'guaih ndau wuov nyei, yie ih hnoi mangc gaax Tin-Hungh oix ndau bun haaix nyungc yie hiuv liuz la'guaih za'naaic yietv koi Ging-Sou daaih dorh buoz-ndoqv mingh nuqv, yietv nuqv zuqc haaix zaang fai haaix yiemc, o, dongh naaiv aqv, Tin-Hungh oix bun yie hiuv nyei jauv dongh naaiv aqv. Maiv zeiz. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic mv zeiz maaih wuonc qiex, mv zeiz hnangv mbuo daav sic nor, la'guaih mingh ndau wuov sueih wuonc qiex. Tin-Hungh maiv zeiz sueih wuonc qiex nyei mienh. Nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc daaih maaih yietv maaih nyeic nyei mingh. Hnangv naaic, mbuo Giduc mienh zoux nyei sic, hoqc Ging-Sou nyei jauv, liuc leiz kuv fienx nyei gong, oix zuqc maaih yietc nyeic nyei zoux. Mv zeiz la'guaih sueih sic sueih nyetv nyei zoux, mv zeiz la'guaih mv mbenc, mv caangh laangh, mv daux gaux liuz oix zoux haaix zanc naaiv zoux, haaix zanc haiz lueic maiv oix zoux maiv zoux, maiv zeiz hnangv nor. Se gorngv hnangv naaic nor, mbuo lungh ndiev mienh mv duqv njoux aqv. Tin-Hungh maaih naaiv nyungc eix leiz bun mbuo nor, mbuo mv duqv njoux aqv. Hnangv ndau wuov nyei I^ndorm, naaiv se mbuo nyei ziangh hoc. I^ndorm mbuo jiez gorn naaiv Lomaa da'luoqc zaang hnamv daaih mbuo nziex mingh mv duqv ndongc haaix camv weic zuqc yie longc ndau deix ziangh hoc porv mengh taux hoqc Ging-Sou, zaah Ging-Sou nyei jauv. Ndaangc mbuo biu bieqc Lomaa da'luoqc zaang, oix dorh mbuo ndau wuov mangc deix jiez gorn nyei waac. Dongh mbuo zipv sienx Yesu nyei ziangh hoc, dongh mbuo zipv sienx Yesu nyei ziangh hoc, maaih naaiv deix jauv-louc benx cuotv. Mbuo yiem naaiv nyei mienh, yie sienx gorngv dauh dauh mienh mbuo benx zoix yungz jiex nyei mienh mi'aqv. Zoix yungz jiex nyei mienh se benx meih mbuo duqv zipv Yesu benx meih mbuo nyei Njoux Ziouv mi'aqv. Meih mbuo da'yietv, meih mbuo nyiemc ganh benx zuiz-mienh. Se gorngv meih mbuo mv duqv hnangv nor zoux nor, yaac mv benx haaix nyungc, mv baac oix zuqc maaih yietc nyeic nyiemc ganh benx zuiz-mienh. Naaiv mbuo duqv ndau wuov nyei zoux liuz aqv. Da'nyeic, mbuo zipv Tin-Hungh nyei njoux en. Tin-Hungh nyei njoux en naaic haaix nyungc? Tin-Hungh nyei njoux en se ninh nyei njoux maengc ba'gi yungh. Ninh nyei njoux maengc ba'gi yungh naaic haaix dauh? Ninh nyei njoux maengc ba'gi yungh se ninh nyei ndoqc Dorn. Ninh nyei ndoqc Dorn naaic haaix dauh? Ninh nyei ndoqc Dorn nyei mbuox heuc Yesu Giduc. Giduc wuov joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? Giduc maaih eix leiz gorngv Njoux Ziouv. Se gorngv yie naaic mv deix waac mbuo yiem wuov mbuo saaix nyei jauv nor, mbuo maaih waac-dau mi'aqv. Yie bun jienv waac-dau mbuo mi'aqv. Nyungc-nyungc yie oix naaic mbuo naaic, yie bun nzoih nzengc waac-dau mi'aqv. Yiem deix mbuo muangx fai mv muangx, ceu njiec fai mv ceu njiec hnangv. Da'faam, zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Da'feix, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, mbuo yietc zungv, mbuo maaih nyei yietc zungv zuiz wuov, mbuo maaih nyei yietc zungv zuiz duqv guangc nzengc mi'aqv. Liuz aeqv, da'hmz, mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Da'luoqc, mbuo duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv mi'aqv. Tin-Hungh, Meiv-Guoqv nyei waac gorngv claim. Claim naaic aeqv, ninh eix leiz se mv maaih ziouv. Ninh la'guaih yiem wuov ndau, yiem naaiv yiem wuov, la'guaih yiem hnangv, mv maaih ziouv, mienh mv gunv, mienh mv guen taux. Mv baac yietv ndau wuov Tin-Hungh claim mbuo mingh nor, Tin-Hungh zipv mbuo, Tin-Hungh guen hnyouv taux mbuo, Tin-Hungh dorh mbuo bieqc daaih benx ninh nyei mi'aqv. Ninh cingx daaih duqv nqaapv yienx, nqaapv jienv yienx benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Meih mbuo zunh kuv fienx nyei mienh, yiem naaiv gu'nyuoz meih mbuo benx ziex dauh ndau wuov dorh mienh sienx mingh, dorh kuv fienx mingh mbuox mienh, ndau wuov njaaux mienh, dorh mienh sienx Tin-Hungh. Oix zuqc maiv dungx piatv mv deix juqv nyungc. Meih mbuo maiv dungx piatv mv deix juqv nyungc, oix zuqc porv mengh bun ndau wuov dongh meih mbuo dorh sienx nyei mienh. Aengx caux jienv, yie aengx jaa yietc nyungc, da'cietv nyungc se duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv nor mbuo saauv ndau wuov yietc i buo mingh taux siec. Zien-zien bieqc hnyouv longx nyei mienh haih njaaux Ging-Sou, haih porv Ging-Sou bun maiv gaengh sienx nyei mienh wuov, ninh mbuo mv deix jauv-louc naaic ninh mbuo mv hiuv. Liuz aeqv, meih mbuo mv dungx huaang, mv dungx beqv, longc deix ziangh hoc porv mengh Ging-Sou bun sienx nyei mienh. Sienx liuz nyei mienh naaic ninh mbuo horpc zuqc bieqc hnyouv mv deix siec nyungc. Mv baac mv zeiz dauh dauh dorh mienh sienx nyei mienh haih ndau wuov porv mengh bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux mv deix siec nyungc. M'nziex jiex daaih wuov mbuo ndau wuov gorngv taux i buo nyungc fai ndau wuov i ziex nyungc hnangv. Gauh camv se mbuo kungx gorngv taux ndau wuov biaux ndutv mienv, biaux ndutv mienv, sienx Tin-Hungh daaih mbuo biaux ndutv mienv, biaux ndutv mienv, biaux ndutv mienv. Gauh camv maeqv mienh kungx ndo wuov bieqc hnyouv naaic norm deix dorngx, weic zuqc mbuo Iu-Mienh zaangc mienv, sienx mienv, ndo wuov nyei buoqc zaangc mienv daaih lauh haic aqv. Liuz pou-tong ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh naaic daaih weic mienv. Mv baac meih mbuo mv haih piatv mv deix siec nyungc, weic zuqc naaiv benx Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Naaiv benx Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Dauh dauh ndo wuov maiv gaengh sienx nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv taux mv deix siec nyungc. Jiex daaih wuov yie sienx gorngv meih mbuo mv duqv ei jienv naaiv ndo wuov gorngv duqv nzoih mv deix siec nyungc. Yiem naaiv mingh wuov hingv, meih mbuo dorh mienh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo oix zuqc fingv taux gorngv, da'yietv ninh mbuo benx zuiz-mienh. Cuotv seix ndo wuov nyei yiem mv norm baamh gen, cuotv seix yiem die maa, da'faanh cuotv seix yiem die maa daaih nyei mienh, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Da'nyeic, ninh mbuo oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Zieqv duqv mbuo ganh benx zuiz-mienh longx haic aqv. Mv baac mbuo benx jienv zuiz-mienh naaic, haaix dauh yaac nzauh heix, yie benx zuiz-mienh, yie daic yie zuqc dingc zuiz. Ziangh seix zaangc nyei ziangh hoc, dongh wuov zoux dorngc zuiz nyei mienh wuov, ninh mbuo gengh yiem haaix yaac kouv nzauh heix aqv. Dangh janx daaih lorz buatc ninh mbuo, hungh jaa lorz buatc ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh dingc zuiz aqv. Kungx biaux bingx, biaux bingx, biaux bingx. Mbuo baamh mienh hnangv nor, se gorngv mbuo mv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo daaih bingx mbuo nyei zuiz, bingx, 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 bingx. Ndo wuov setv mueiz daaih mbuo daic nyei ziangh hoc yaac mv haih bingx, oix zuqc mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaic, dauh dauh zuiz-mienh naaic ninh mbuo gamh nziex zuiz, gamh nziex zuqc dingc zuiz, gamh nziex ndortv deic nyuoqc. Dauh dauh mienh maiv oix njiec deic nyuoqc. Liuz wuov lorz ziex nyungc ziex nyungc za'eix, naaiv mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo mingh tin-dorngh. Mienh fiou douz fiou gong-daqv, ทำบุญ, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, laaic gorngv tengx ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh, maiv duqv mingh. Nduqc nyungc oix zuqc zipv Yesu, oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei njoux en. Weic zuqc mbuo baamh mienh benx zuiz-mienh, daaih mbuo maiv haih tengx ganh, mbuo maiv haih ndo wuov nzaaux mbuo nyei zuiz, mbuo qiemx zuqc mienh daaih njoux mbuo, qiemx zuqc njoux en. Njoux en haaix dauh? Njoux en se Tin-Hungh nyei fiqv zuiz nyei ba'gi yungh. Liuz wuov mbuo oix zuqc zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo nyiemc mbuo ganh benx zuiz-mienh, ok, longx mi'aqv. Mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh maaih ziangx jauv cuotv bun mbuo, Tin-Hungh maaih ziangx njoux en, Tin-Hungh bun ninh nyei njoux en njiec naaiv baamh gen daaih. Mv baac se gorngv mbuo da'faam yiemc, da'faam kang naaiv, mbuo mv zipv Yesu bieqc mbuo nyei hnyouv zoux mbuo Njoux Ziouv nor, baeqc baeqc nyiemc meih ganh benx zuiz-mienh, baeqc baeqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh maaih njoux en bun taux mbuo lungh ndiev mienh, meih mv zipv, meih za'naaic baac mi'aqv, mv duqv haaix nyungc aqv. Jiex mingh da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc, da'cietv nyungc ziangx mi'aqv, mv duqv yietc nyungc aqv. Da'faam oix zuqc zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Da'feix, mbuo yietv zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nyei ziangh hoc, yietc zungv mbuo nyei zuiz Tin-Hungh sortv guangc nzengc. Liuz, liemh zeih bungx nqoi mbuo yiem zuiz nyei qaqv bieqc Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz, yiem Saadaan nyei muonh-nyieqc cuotv daaih bieqc Tin-Hungh nyei njang, zorqv mbuo yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang. Weic zuqc duqv zuiz guangc nzengc mi'aqv. Mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz yiem ndo wuov deic nyuoqc aqv. Ninh mbuo qiemx zuqc hiuv naaic, da'hmz nyungc, duqv ninh mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Tin-Hungh fiev haaix dauh nyei mbuox yiem jienv naaiv buonv sou ziangh maengc daan naaiv, Saadaan maiv haih mingh zorqv mv cuotv. Saadaan maiv haih mingh waac guangc fai sortv guangc mbuo nyei mbuox. Saadaan maiv maaih leiz mingh muoqv naaiv buonv ziangh maengc daan. Saadaan maiv hiuv duqv haaix dauh nyei mbuox yiem wuov. Ninh maiv maaih leiz mingh muoqv mv buonv ziangh maengc daan. Kungx Tin-Hungh ganh dingc daaih nyei fin-mienh maaih leiz koi caux guon mv buonv ziangh maengc daan hnangv. Hnangv naaic, Tin-Hungh fiev haaix dauh nyei mbuox an jienv mv buonv ziangh maengc daan, benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Da'luoqc, duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx mbuo benx ninh nyei dorn ninh nyei sieqv, hnangv wuov mbuo benx สัญชาติ Janx-Taiv waac, fai mbuo ndo wuov duqv zipv yienx, duqv zipv hungh jaa, mbuo mingh tov sou, tov haaix nyungc sou liuz hungh jaa nqoi nzuih mbuo, hungh jaa zorqv ninh mbuo nyei yienx nqaapv jienv. Za'naaic bun mv zeiz sou naaic maaih jienv nyei jauv, maaih yietc nyeic mi'aqv, tong baeqc fingx, tong hungh jaa, tong jien-fouv haaix dauh yaac zipv duqv weic zuqc duqv hungh jaa nyei yienx nqaapv jienv mi'aqv. Hnangv yie mbuo yiem ganh norm guoqv oix bieqc meih mbuo nyei guoqv, yie mbuo zuqc jiex wuov ninh mbuo gunv guoqv zaangc nyei hungh jaa. Ninh mbuo mangc nzoih sou-gorn nzengc gorngv yie mbuo naaiv ndau wuov bieqc duqv meih mbuo nyei guoqv nyei, nqoi nzuih bun bieqc nyei, ninh mbuo zuqc gapv jienv yienx bun naaiv dauh mienh bieqc meih mbuo nyei guoqv. Fih hnangv nyei, mbuo benx ga'naaiv waaic, ga'naaiv lorngh dorngc, ga'naaiv njoux huaax. Aeqv, Tin-Hungh buatc mbuo kouv, buatc mbuo doh naanc liuz aeqv, ninh njoux mbuo, njoux mbuo cuotv daaih, nzaaux mbuo, fioux nzengc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Liuz aeqv, zorqv yienx nqaapv jienv mbuo nyei maengc gorngv, meih benx yie nyei dorn, yie nyei sieqv mi'aqv. Naaiv benx longc jienv haic bun taux dingx laaih nyei mienh, zuiz-mienh duqv hiuv gorngv ninh mbuo maaih buonc benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Liuz da'cietv, ninh mbuo zoux nzengc mv deix nor, ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Zuiz, jangx jienv oc, zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh, zoux bun Tin-Hungh maiv haih mangc mbuo nyei hmien, zoux bun Tin-Hungh mangc mbuo mv duqv. Mbuo nyei hmien naaic buangv nzengc zuiz, buangv nzengc laih hlopv nyei jauv, gengh a'mangc haic, Tin-Hungh mangc mbuo mv duqv. Mv baac Tin-Hungh fioux nzengc mbuo, nzaaux nzengc mbuo mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ging-Sou mbuox mbuo, yiem naaiv Lomaa Ging-Sou mbuo gengh hoqc camv gau. Lengc jeiv nyei da'feix da'hmz zaang mbuo buatc taux mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic mbuo zipv ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu, zoux nyei gong. Hnangv nor, meih mbuo zunh kuv fienx nyei mienh, meih mbuo dorh njoux en mingh mbuox nyei, mbuox mienh nyei mienh, meih mbuo dorh ninh mbuo sienx nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv mv deix siec nyungc. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv, hiuv mv deix siec nyungc mv nzoih nor, zinh ndaangc meih mbuo mv duqv hoqc, meih mbuo mv duqv hiuv, fai meih mbuo mv jangx, meih mbuo la'kuqv, fai meih mbuo ndau wuov mv duqv maaih yietc nyeic nyei porv mengh porv nzoih bun ninh mbuo. Hnangv naaic, dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc bieqc hnyouv naaiv deix siec nyungc. Zien-zien maaih gauh camv naaiv lorqc. Yie zungv mv gorngv taux gorngv nqaeqv mienv wuov, tengx mbuo ndau wuov nyei hingh jiex mienv, nqaeqv mienv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv nor, mienv maiv haih bieqc mbuo nyei hnyouv daaih gunv mbuo wuov. Ndau wuov nyei Singx Lingh gunv jienv mbuo nor, mienv maiv leiz bieqc gunv mbuo wuov. M'deix naaic yie zungv mv gorngv. Corc aengx maaih gauh camv naaic, hnangv Tin-Hungh tengx mbuo ndau wuov dangv baengc, Tin-Hungh tengx mbuo zorc baengc, Tin-Hungh bun, Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo, bun mbuo nyei gaeng-zuangx longx, bun mbuo ndau wuov nyei maaih saeng-yungz, maaih fu'jueiv, maaih deix naaic maaih camv gau yie zungv maiv gorngv. Mv baac mv deix siec nyungc naaic longc jienv, gauh longc jienv jiex bun ninh mbuo duqv hiuv taux gorngv ninh mbuo ndau wuov mv zuqc Saadaan la'nyauv ninh mbuo, mv zuqc Saadaan morh linc ninh mbuo. M'deix naaic ndau wuov nyei longx nyei, mv baac mv deix siec nyungc gauh longc jienv jiex naaic meih mbuo oix zuqc porv mengh mbuox ninh mbuo. Jiex daaih wuov mv duqv zoux, yie naaiv mingh hingv jangx jienv zoux. Naaiv se mbuo kungx jiez gorn yiem waac-corngh hnangv, zungv maiv gaengh duqv bieqc Ging-Sou ndau wuov da'luoqc zaang. Corc yiem jienv waac-corngh nyei oc. Weic mbuo duqv yietc zungv zuiz guangc nzengc mi'aqv, mbuo maiv zuqc siemv zuiz aqv fai? Naaiv dangh yie dorh mbuo bieqc mangc dien Ging-Sou. Weic mbuo duqv yietc zungv zuiz guangc nzengc mi'aqv, mbuo maiv zuqc ndau wuov nyei simv zuiz aqv fai? Maaih mienh hnangv nor sienx ni? Maaih mienh hnangv nor sienx, lengc jeiv nyei yiem meih mbuo Janx-Zei Guoqv, maaih jaav nyei jauv njaaux, maaih jaav nyei ndau wuov mienh douc jaav nyei waac bieqc dorngc hnyouv, maaih deix bieqc dorngc hnyouv, maaih deix nziex ndau wuov bun Saadaan longc ninh mbuo zunh jaav nyei jauv mingh nduov ganh dauh ndau wuov nyei sienx dorngc caux ndau wuov longc dorngc Ging-Sou. Maaih deix mienh gorngv, O, yie nyei zuiz, yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh guangc nzengc yie nyei zuiz hnangv naaic, yie maiv zuqc simv aqv, yie maiv zuqc zoux haaix nyungc aqv, weic zuqc yie ndau wuov yietc zungv zuiz naaic guangc nzengc mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo mv zuqc simv aqv. Weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh guangc nzengc yietc zungv zuiz naaic liemh jienv jiex daaih nyei, Meiv-Guoqv nyei waac gorngv past, ih zanc nyei present, caux wuov ndaangc nyei, Meiv-Guoqv nyei waac heuc future. Yietc zungv Tin-Hungh guangc nzengc mi'aqv. Zeiz nyei. Liuz ninh mbuo gorngv hnangv naaic nor, ndau wuov nyei mbuo mv zuqc ndau wuov nyei gamh nzauh heix taux maaih haaix nyungc zuiz dongh Tin-Hungh mv guangc bun mbuo, liuz mbuo oix zoux haaix nyungc yaac duqv aqv. Naaiv se zien nyei fai? Weic zuqc Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. mv maaih zuiz ni? Yie zungv maaih zuiz mi'aqv. Hnangv naaic yie zoux nyei haaix nyungc naaic, zoux haaix nyungc Tin-Hungh guangc, zoux haaix nyungc Tin-Hungh guangc, zoux haaix nyungc Tin-Hungh guangc nzengc mi'aqv. Hnangv nor yie corc maaih haaix nyungc zuiz daaih oix zuqc nyiemc? Yie corc maaih haaix nyungc zuiz daaih oix zuqc ndo wuov nyei aengx mingh ndo wuov gorngv mbuox Tin-Hungh? Maaih mienh yaac sienx gorngv mbuo maiv zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh weic zuqc maiv maaih zuiz aqv. Naaiv se zien nyei fai? Zien nyei fai? Waac-corngh bun mienh muoz, weic mbuo duqv yietc zungv zuiz guangc nzengc mi'aqv, mbuo maiv zuqc simv zuiz aqv fai? Da'yietv joux. Da'nyeic joux, maaih mienh sienx gorngv Tin-Hungh guangc nzengc yietc zungv mbuo nyei zuiz, jiex daaih ih zanc caux wuov ndaangc nyei zuiz. Hnangv naaic nor, mbuo oix zoux haaix nyungc yaac gunv zoux aqv. Naaiv zien nyei fai? Da'faam, maaih mienh yaac sienx gorngv mbuo maiv zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh weic zuqc maiv maaih zuiz aqv. Liemh zungv maaih zuiz naaic, nyiemc haaix norm dorngx, dorh haaix nyungc daaih nyiemc? Ih jaax hnoi maaih mienh njaaux hnangv nor, yiem meih mbuo Janx-Zei Guoqv maaih mienh maaih Janx hnangv nor njaaux. Naaiv zien nyei fai? Mangc Lomaa da'1 zaang, Lomaa da'6 zaang da'1 yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo kov hoqc biu bieqc Ging-Sou oc. A'jang wuov benx waac-corngh jiez gorn waac hnangv oc, mienh muoz-doic. Ih zanc naaiv mbuo bieqc Lomaa da'6 zaang da'1 yiemc. Ging-Sou gorngv, wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Baulo hiuv duqv Lomaa jiu-baang mienh, maaih deix mienh hnangv nor sienx. Ninh mbuo sienx daaih, ninh mbuo nyei hnyouv corc zei aengx bun aapv eix gunv, corc zei aengx bun ndo wuov nyei zuiz gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo zoux ziex nyungc ndo wuov nyei sic yiem jiu-baang gu'nyuoz. Liuz Baulo cingx daaih jiez gorn da'6 zaang, ninh cingx daaih naaic mv deix waac. Wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh ceix, baamz jienv zuiz mingh cingx daaih haih ceix en bun camv jienv faaux fai? Hnangv naaic, mbuo ndo wuov nyei, se gorngv mbuo baamz zuiz zoqc nor, Tin-Hungh nyei en zoqc. Liuz aeqv, mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei en camv jienv faaux nor, mbuo zuqc baamz zuiz camv jienv faaux ziouc duqv ninh nyei ndo wuov en camv jienv faaux fai? Eix leiz se maaih mienh ninh mbuo hnangv nor hnamv gorngv, lui-houx la'hlopv camv, aeqv, mbuo qiemx zuqc wuom caux qiemx zuqc nzox lui-houx nyei ndie fai สบู่ fai สบู่, yiem Janx-Taiv nyei, Taiv deic nyei mienh nor meih mbuo gauh bieqc hnyouv gorngv joux waac. Eix leiz se maaih mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv, hnangv naaic mbuo nyei lui-houx naaic ninh, lui-houx la'hlopv camv, liuz aeqv, mbuo qiemx zuqc wuom camv, qiemx zuqc ndo wuov nzox lui-houx nyei ndie camv cingx nzox duqv nzengc. Ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnangv nor sienx. Hnangv nor hnamv cingx daaih maaih bun Baulo naaic taux gorngv hnangv nor naaic mbuo zuqc zoux zuiz camv jienv mingh, mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh nyei en, ndo wuov bun mbuo camv jienv faaux wuov nyungc. Aengx maaih fangx zeiv hnangv nor. Maaih deix se ninh mbuo gorngv maaih dienh camv. Mbuo nyei sin zaangc mbuo zoux gong cuotv hanc daaih mbuo maaih dienh camv. Se gorngv haaix dauh nyei sin zaangc maaih dienh camv nor, ninh qiemx zuqc nzaaux sin nyei ndie caux wuom gauh camv tengx ninh haih nzaaux duqv nzengc ninh nyei dienh. Ninh maaih eix leiz hnangv nor, jangv taux Baulo naaic nyei waac. Liuz aeqv, se gorngv haaix dauh maaih zuiz camv nor, wuov dauh qiemx zuqc en gauh camv. Hnangv nor fai? Waac naaic bun taux mbuo za'gengh longx haic tengx mbuo fingv mbuo nyei hnyouv. Weic baamh mienh oix duqv Tin-Hungh nyei en camv, mbuo oix zuqc zoux zuiz camv jienv faaux fai? Naaiv Baulo naaic nyei waac. Ih zanc naaiv lungh ndiev naaiv mbuo buatc Tin-Hungh nyei en zoqc haic fai? Haiz mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei en camv faaux nor, lungh ndiev mienh oix zuqc gaanv jienv zoux zuiz gauh camv cingx daaih duqv en gauh camv fai? Hnangv wuov mbuo nyei lui-houx hlopv gauh camv nor, mbuo qiemx zuqc wuom gauh camv, qiemx zuqc ndo wuov nyei nzox lui-houx nyei ndie gauh camv. Hnangv naaic fai? Mbuo mangc Ging-Sou nyei waac-dau yiem da'nyeic yiemc. Yie gengh oix haic Baulo, Baulo ninh fiev nyei Ging-Sou waac naaic, maaih eix leiz longx gau, ninh fiev waac naaic daaih liuz, ninh hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih dau. Mbuo maiv haih dau liuz, maaih ziex norm dorngx ninh ganh aengx tengx mbuo dau bun mbuo. Da'nyeic, Lomaa Sou da'6 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, zungv maiv zeiz, maiv zeiz hnangv mbuo hnamv nor, zungv maiv zeiz. Ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daix mi'aqv. Ei zoux zuiz nyei jauv mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei maengc corc ziangh jienv nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh zungv daix mi'aqv, dorngx daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Se gorngv meih daic mingh naaic, meih hnangv nor haih zoux jienv zuiz mingh? Waac-dau, Baulo nyei waac-dau jangx mbuo naaic wuov deix wuov, maiv zeiz lorqc, maiv zeiz. Mbuo horpc zuqc aengx, mbuo maiv horpc zuqc aengx zoux jienv zuiz mingh, weic duqv zipv Ziouv nyei en gauh camv. Maiv haih zoux aqv. Weic zuqc mbuo yietv fingv daaih naaic, mbuo zungv youx zuiz mi'aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh fingv daaih liuz naaic, mbuo youx zuiz mi'aqv, maiv oix zuiz aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh corc zeiz aengx oix zuiz nor, bun cing gorngv ninh daaih mv gaengh fingv. Zuiz zoux bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic. Naaiv ndau wuov, tov zuiz yie norm dorngx, mborqv dorngx nzaaux. Zuiz zorc daaih. Zuiz zoux bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih mi'aqv. Mbuo maiv zuqc, caux mbuo maiv horpc zuqc, Meiv Guoqv nyei waac gorngv abuse. Maaih deix mbuo yiem naaiv hiuv duqv Meiv Guoqv nyei waac longx nyei. Mbuo maiv horpc zuqc abuse Ziouv nyei en. Eix leiz se mbuo maiv horpc zuqc jaa zoux zuiz camv jienv mingh liuz aeqv, duqv Tin-Hungh nyei en guangc mbuo nyei zuiz camv. Maiv horpc zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor zoux naaic mbuo gengh mangc Tin-Hungh mv jiex, mangc Tin-Hungh mv faaux mueic, longc qaqv aapv Tin-Hungh ceix ninh nyei en njiec camv-camv bun mbuo, aapv Tin-Hungh, aapv Tin-Hungh ceix en bun mbuo. Mbuo baamh mienh maiv horpc zuqc aapv Tin-Hungh zoux haaix nyungc bun mbuo. Mbuo maiv horpc zuqc aengx dorh Yesu mingh ding ziex nzunc, ziex nzunc nyei yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo aengx baamz jienv zuiz mingh, weic haih duqv Tin-Hungh nyei en gauh camv guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo dorh Tin-Hungh, mbuo dorh Yesu aengx mingh ding ziepc nzaangc jaax ziex nzunc ziex nzunc nyei. Yesu zuqc siouc mun siouc kouv yietc nzunc gaux aqv. Mbuo mv dungx dorh Yesu mingh ding ziex nzunc ziex nzunc nyei. Maiv zieqv Tin-Hungh nyei en caux maiv korv-lienh Yesu zuqc siouc kouv weic mbuo nyei jauv cingx baamz jienv zuiz mingh. Dongh wuov maaih hnyouv korv-lienh taux Yesu zuqc doh naanc, zuqc siouc kouv weic mbuo, zuqc mun hoic ninh ndongc haaix kouv weic mbuo wuov, mbuo zieqv duqv naaic nor, mbuo maiv aengx baamz jienv zuiz mingh. Mbuo maiv aengx dorh Yesu mingh saac yeiv fai dorh ninh mingh aengx ding yiem ziepc nzaangc jaax ziex nzunc nyei. Hipv^lu Sou da'6 zaang da'6 yiemc, beiv mangc nyei Ging-Sou hnangv nor gorngv, se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu. Naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv seix liuz, ninh mbuo seix Yesu, seix liuz Yesu nyei mueix, seix liuz Yesu, duqv Yesu nyei hnamv, sienx liuz Yesu, duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh. Ging-Sou gorngv, se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu, maiv sienx, za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx, weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv ni. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic weic mbuo, bun mbuo, mbuo horpc zuqc, dauh dauh mienh horpc zuqc mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mv baac Yesu mingh daic div mbuo, mbuo duqv bungx nqoi daaih, zoux haaix nyungc mbuo aengx dorh mbuo nyei Ziouv aengx mingh saac yeiv, aengx mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax, bun Yesu nyei mengh zuqc ndortv? Mbuo mv horpc zuqc hnangv nor zoux jienv mingh aqv. Jangx jienv oc, haaix zanc Giduc mienh baac baac baamz zuiz nor, mbuo aengx zorqv Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu, mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax, bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv weic mbuo zoux nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix zanc mbuo maiv haih goux, maiv haih gunv ganh. Mbuo maiv haih dorh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maiv haih gunv mbuo nyei nzuih. Mbuo maiv haih gunv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx. Aeqv, mbuo cuotv wuov naah mingh, mienh buatc mbuo gorngv, O, mv dauh mienh naaiv sienx Tin-Hungh mienh aqv. Mv dauh mienh naaiv ninh mingh zoux leiz-baaix nyei mienh aqv. Mangc wuov ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh yiem haaix yiem haaix wuov. Mv dauh mienh naaiv benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo nyei nzuih la'hlopv gau, mbuo nyei eix leiz fiem-fingx maiv zuangv yietc deix Yesu, ndo wuov nyei bun ninh mbuo, maaih deix ninh mbuo gorngv doqc, maaih deix ninh mbuo haih gorngv ziqv gorngv, Mv dauh mienh naaiv ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh aqv. Mangc gaax, ninh zoux nyei sic hnangv haaix nor. Mangc gaax, ninh nyanc hopv nyei jauv hnangv haaix nor. Mangc gaax, ninh zorng-zuqv nyei jauv hnangv haaix nor. Mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax. Bun mienh cingx daaih dorh ndo wuov nyei Yesu nyei mengh mingh mangc piex. Aeqv, zanc-naaic benx zuqc dorng zuangx. Yesu zuqc dorng zuangx diev nyaiv weic mbuo sienx Yesu nyei mienh zoux nyei sic. Maaih zaangc mienv mienh camv gau hnangv nor dorh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh gorngv doqc, aengx beiv taux mbuo dorh Yesu mingh dorng zuangx zuqc nyaiv yiem wuov laangh horngc, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei mungv, yiem ziex norm dorngx. Hnamv daaih mbuo dingh aqv, dingh naaiv aqv, mbuo nyei ziangh hoc ndo wuov jiex mi'aqv. Hnangv nor mbuo hoqc taux ndo wuov nyei da'nyeic yiemc hnangv. Nor mbuo Lomaa da'luoqc zaang da'nyeic yiemc hnangv bieqc nor leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv mingh. Ok, gauv aac, mbuo dingh jienv naaiv liuz bieqc nor leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv mingh. Ok, maaih haaix dauh maaih nyungc naaic fai, mienh muoz-doic? O, laengz zingh haic fin-saeng, yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, juangc duqv kuv fienx bun mbuo dorh mbuo duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv eix leiz longc haic, orn duqv hnyouv camv haic. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh meih gorngv kuv waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun gau eix fin-saeng ih ndorm gorngv nyei Ging-Sou bun tengx duqv camv nyei. Ging-Sou gorngv nyei waac daaih ndo wuov haiz tengx duqv zorc mbuo ganh yaac bun mbuo haih jangx taux dongh mienh zoux nyei caux horpc zuqc fai mv horpc zuqc njaaux nyei waac oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh yie gorngv njiec mba'naaiv oc. Nyutc sin fin-saeng caux jienv mienh ceix fuqv oc. O, hnangv nyei oc, hnangv nyei. Gorngv dorngc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng aac, yie Ki Yongh oc, ndau wuov, yie mborqv duqv wuov Lomaa Sou da'nyeic zaang mi'aqv wuov. Mborqv duqv nqoi mangc mi'aqv, ndau wuov naaiv haaix nor sai laaix mv maaih sou naaiv haaix nor dangh yie mv nangc hiuv ni. Yie doqc nyei mv baac mv maaih sou fiev nyungc naaiv haaix nor zoux. Yie daaih mv gaengh fungx saaix nyei jauv mingh bun mbuo. Yie mv gaengh fungx saaix nyei jauv bun mbuo, weic zuqc ih muonz, ih muonz yie maengx ziqc da'bun duqv lorqc. Ih muonz yie zuqc aengx nzamc deix taux doqc Ging-Sou nyei jauv bun taux wuov ziangh horqc saeng wuov deix. Liuz nor, yie hnamv daaih yietc norm leiz-baaix mbuo saaix ndau wuov yietc zaang hnangv. Daauh nzunc saaix nor, oix zuqc ndau wuov saaix nziex ndaauv deix, weic zuqc oix bun mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor zaah Ging-Sou, hnangv haaix nor doqc Ging-Sou. Liuz aengx zorpc jienv da'yietv zaang. Hnangv naaic se mbuo bieqc hnyouv hnangv haaix nor hoqc Ging-Sou, zaah Ging-Sou, maaih deix waac naaic yiem naaic, aengx zorpc jienv Lomaa Sou da'yietv zaang. Daauh norm leiz-baaix nor mbuo haih ndau wuov saaix duqv mbuo naaic hnangv. Jiex mingh liuz aeqv, mbuo saaix da'nyeic zaang. Jiex mingh liuz saaix da'faam zaang, aengx saaix da'feix zaang, aengx saaix da'hmz zaang. Aa fai se gorngv meih mbuo oix yie zorqv naaiv biaa zaang daaih gapv zunv deix mbuo zaaix nor, duqv nyei. Wuov nzunc nor meih mbuo gengh oix zuqc cing. Yungh aac, meih guon jienv meih nyei oc. Yungh guon jienv meih nyei nor. Mbuo eix. Fai meih mbuo oix yie zorqv naaiv biaa zaang daaih zoux yietc nzunc gapv zunv daaih bun mbuo saaix fai? Yie za'heix hnangv nor nor, dangh maaih dauh baav nziex gorngv cuotv siouc mv bei, mbuo zuqc ndau wuov camv haic. Maaih se gorngv mbuo oix yie hnangv nor zoux nor, yie yaac hnangv nor mbenc bun duqv nyei. Ndau wuov yie ih hnoi zoux leiz-baaix dorngh mbenc ndau naaiv, leiz-baaix dorngh ga'nyiec naaiv, zouv nyanc dorngx gomv, ga'naaiv muov mbui deix duqv zuiz naaiv. Mv nangc duqv kungx. Wuov nyungc gaax haaix zanc fin-saeng meih juix daaih bun yie, yie mbuo saaix wuov nyungc maanc, mangc gaax naaiv haaix nor ndaaih aengx jiu tong laaix, laengz zingh fin-saeng camv. Ninh wuov yie corc mv gaengh duqv wuov daan, dongh wuov yietc zungv 20 laanh mienh nyei daan, mv gaengh duqv naaic zuov. Yie duqv daan daaih liuz, mbuo ih hnoi hoqc nzamc mangc deix taux zaah Ging-Sou nyei jauv. Liuz nor hnamv daaih bieqc norm leiz-baaix mbuo, yie haih juix cuotv bun mbuo. Maaih deix jiu tong caux yie, yie muov email mi'aqv. Mv baac ndo wuov dongh mv deix 20 laanh borqc saeng naaiv, yie buatc buo biei laanh mv bei hnangv tong fienx caux yie yiem email. Wuov deix nor daaih mv duqv meih mbuo nyei email nor, nziex yie zuqc fungx bieqc meih mbuo nyei Messenger mv bei. Ndo wuov mv gaengh dauh dauh nyei maaih haic, ndo wuov Messenger maaih mi'aqv fai? Mv gaengh oc, gauh yie zuov meih fungx daaih, yie zuov meih fungx kuaaiv daan daaih bun yie. Yie mv maaih ndo mbuo nyei, mv maaih dauh dauh nyei. Ndo wuov yie maaih ndo wuov mbuox mingh lorqc, mv baac mv gaengh maaih ndo dauh dauh nyei ndo wuov email oc. Mv gaengh maaih ndo dauh dauh nyei Messenger gorngv dorngx mingh. Se gorngv mv maaih nor, yie daaih mv tengx mv duqv yie. Yie zuqc duqv dauh dauh nyei. Ndo wuov dongh yiem Zong-Guoqv nyei wuov deix, hoqc sou wuov deix nor, ninh mbuo ndo wuov yie zuqc fungx yangh WeChat mingh. Yie tov naaic joux wuov nyutc simx fin-saeng gorngv saaix Ging-Sou naaiv se yietc zaang yietc yiemc fai mbu'ziex dauh sai-gorx nyei zuqc saaix liuz? Mbuo saaix daauh nzunc nor, ninh maaih i nyungc. Da'yietv dongh cing-jang yie njaaux taux mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv Ging-Sou, zaah Ging-Sou wuov, maaih deix waac naaic yiem naaic. Liuz aeqv, jiex mingh nor mbuo da'nyeic kang aeqv, se kungx mangc taux Lomaa da'yietv zaang hnangv. Mv zeiz mingh mangc taux sai-gorx mingh, ndo wuov, naaic taux haaix dauh sai-gorx, haaix dauh sai-gorx nyei jauv, mv naaic taux naaic. Kungx mangc taux Lomaa da'yietv zaang. Lomaa da'yietv zaang yaac mv zeiz naaic nzengc yietc zungv lorqc. Dongh wuov longc jienv nyei dorngx, haaix norm dorngx yie buatc longc jienv meih mbuo qiemx zuqc hiuv wuov, yie naaic se kungx ndo wuov naaic yiem hnangv haaix nor zaah Ging-Sou, hnangv haaix nor doqc Ging-Sou, haih bieqc hnyouv Ging-Sou. Jiex mingh aeqv, ndo wuov Lomaa da'yietv zaang, Lomaa da'yietv zaang nziex haih maaih yietc zungv nor yie hnamv daaih oix longc ndo wuov nyei. Yietc zaang yietc zaang naaic yie longc 10 joux waac hnangv, 10 joux ndo wuov waac naaic. Maaih deix yie hnamv taux nziex wuov meih mbuo mv haih fiev, maaih deix mv haih ndo wuov liouc fiev nzaangc nor, nziex yie zoux daaih bun mbuo ginv. Yie zoux fiev waac naaic daaih liuz aeqv, bun mbuo ginv ndo wuov nyei. Da'yietv aeqv, haaix nyungc, da'nyeic, da'faam, da'feix aeqv, bun mbuo ginv yietc i buo biei naaic, mbuo ginv yietc norm hnangv. Se gorngv mbuo ginv zuqc nor yaac duqv mi'aqv. Se gorngv mbuo ginv dorngc nor, ninh daaih dorngc mi'aqv. Nziex yie hnamv daaih hnangv nor zoux nor, dongh wuov mv haih mv liouc fiev nzaangc wuov deix yaac haih dau duqv. Ndo wuov nyei 10 joux nor meih mbuo haih dorngc duqv buo joux hnangv. Se gorngv dorngc gauh camv buo joux nor ninh ndortv mi'aqv. Weic zuqc buo joux nor duqv ndo wuov 70 gouv. Se gorngv mbuo dorngc buo kang nor duqv 70 gouv. Gauh zoqc 70 gouv nor mv duqv aqv. Aa fai meih mbuo oix yie naaic waac daaih liuz, mbuo dau benx ndau wuov nzaangc, mbuo dau ndau wuov mv zuqc ginv, ndau wuov nyei mbuo dau benx nzaangc daaih, hnangv nor yaac duqv nyei. Mv baac nziex dongh wuov maiv liouc fiev nzaangc, dorngx dorngx hoqc nzaangc mv gaengh liouc wuov deix nziex mv haih fiev. Hnamv daaih yie bun mbuo ginv, bun mbuo ginv da'yietv da'nyeic da'faam da'feix fai hnangv nor nziex gauh hungh hec. Yie se gorngv zoux daaih bun ginv naaiv, maaih yietc joux nor wuov nyungc bun ninh mbuo hoqc fiev nduqc joux yiem dueiv fai wuov nyungc hnangv. Maaih wuov deix nzengc ginv zoux, ginv zoux ninh gauh siepv, yaac gauh hungh hec. Hnangv naaic maah, hnangv nor gong gauh camv bun yie. Yie ndau wuov fiev waac-zaah, fiev saaix bun mbuo nor gong gauh camv bun yie, mv baac mv benx nyungc. Yie oix zoux taux duqv ndau wuov ndaangc yie cuotv guoqv mingh daaih deix. Laengz zingh oc, fin-saeng aac, za'gengh zoux hnangv naaic nor gengh yaauc bun yie mbuo mv haih fiev nzaangc nyei mienh oc. Zoux ziangx nor bun yie mbuo haih genv wuov ABC fai naaiv hoc naaiv nor gengh jiex a'hneiv gau. O, zanc hnangv nor oc. Yie hnamv daaih yie zoux daaih maaih A, B, C caux D, maaih biei kang bun mbuo ginv. Hnangv nor nor yie mbuo hiuv duqv genv hnangv nor nor gengh longx gau, gengh laengz zingh gau fin-saeng. Tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn mbuo fin-saeng oc. Ok nyei lorqc, a'hneiv nyei. Yie mbuo naaiv oix fiev nyei lorqc, mv baac naaiv za'gengh ih zanc nor zoux gorngv nqorngv nor maaih norm nqorngv-kuqv, mv maaih nqorngv-famv. Naaiv gengh aqc deix, gengh laengz zingh camv oc. Gorngv njiec wuov naaiv oc, laengz zingh. Zeiz yie nyei mbuox oc, jangx zuqc zeiz yie nyei mbuox nor, se gorngv fin-saeng meih fungx nor, gunv fungx bun dongh nyei hnoi yie caux meih zoux doic yiem wuov norm oc. Yie nor wuov nyei email naaic yie mv maaih oc, yie daaih longc naaic Messenger hnangv. Nyutc sin fin-saeng aac, yie nor nyei hnoi yie bungx bun fin-saeng duqv zipv yie nyei gunv leiz wuov, taux fin-saeng zoux ziangx fin-saeng bun ga'laaic daaih oc. Yie laengz zingh fin-saeng. Ok. Ok. Fin-saeng aac, laengz zingh oc. Fin-saeng aac, laengz zingh oc. Norm deix gu'nguaaz daaih bungx muoqv ninh mbuo zingh nyei lorqc, gorngv mv duqv waac deix. Zingh wuov nyei, yie nyei Facebook deix wuov joux meih wuov oc. Ok. Yie hnangv nor zoux oc. Yie oix meih mbuo hnangv nor zoux. Hnangv nor gauh hungh hec bun yie mbuo dimv meih mbuo. Naaiv meih mbuo dauh dauh maaih yie nyei Facebook nyei mbuox mi'aqv oc. Yie daaih longc janx mbuox hnangv nor fiev. Dauh dauh meih mbuo hiuv duqv yie nyei Facebook mi'aqv. Liuz nor yie oix meih mbuo ganh ndau wuov nyei dongh mv gaengh jiu tong caux yie wuov deix, yie oix meih mbuo ndau wuov mborqv nzaangc daaih mbuox yie gorngv, Fin-Saeng aac, tov juix saaix nyei jauv bieqc bun yie oc. Se gorngv meih mbuo gorngv, Tov fungx saaix nyei jauv bun yie nor, yie hiuv duqv gorngv meih mbuo ndau wuov nyei oix yie fungx mingh aqv. Liuz hnangv nor naaic gauh hungh hec bun yie. Ndau wuov nyei mv zeiz nor yie nyei Facebook doic naaic gengh camv jiex ndaangc, yietc hnoi naaic mienh tong fienx daaih bun yie naaic gengh ziex baeqv ziex baeqv nyei. Hnangv nor nor meih mbuo ganh ndau wuov fiev daaih bun yie oc. Fiev daaih bun yie gorngv, Tov juix saaix nyei jauv fai tov juix waac-saaix bun yie ei naaiv fai gan naaiv. Mv zuqc gorngv camv, gorngv hnangv nor liuz yie hiuv mi'aqv. Liuz yie daaih ei naaic juix mingh bun. Gu'nyuoz fin-saeng aac, yie maaih joux waac naaic duqv nyei fai? Yie naaiv faam youz lorqc. Ndau wuov jangx mbuo gorngv taux Ging-Sou ninh maaih domh hoc-dauh, liuz njiec daaih maaih hoc-dauh dorn, liuz njiec daaih maaih jienv hoc-dauh dorn njiec benx, gorngv gorngv yietc zaang sou naaic se Ging-Sou naaic ninh maaih domh hoc-dauh njiec daaih hoc-dauh dorn oc, ninh maaih jienv njiec. Mv baac yie mbuo maaih norm Zoom, camv norm Zoom nyei. Yie hnamv daaih ih zanc deix maaih dauh baav yiem naaiv gu'nyuoz nyei. Ninh mbuo nzaeng taux zoux haaix nyungc Meiv Guoqv nyei Ging-Sou mv maaih hoc-dauh, zoux haaix nyungc mbuo mienh nyei Ging-Sou maaih hoc-dauh. Ninh maaih jienv hoc-dauh yietc yiemc yietc yiemc hoc-dauh oc. Mbuo doqc yietc nyungc yietc nyungc wuov ninh nyei eix leiz liuz nor, yietc nyungc Ging-Sou liuz ninh aengx maaih yietc kang hoc-dauh. Zoux haaix nyungc mbuo mienh nyei Ging-Sou maaih jienv hoc-dauh. Dieh nyungc nyei Ging-Sou yaac mv maaih hoc-dauh. Janx-Taiv nyei yaac mv maaih, Janx-Lauv nyei yaac mv maaih hoc-dauh. Zoux haaix nyungc mbuo nyei maaih hoc-dauh. Aeqv, maaih deix ninh mbuo gorngv, naaiv hoc-dauh naaiv, ninh mbuo fin-saeng ninh mbuo maaih fiev Ging-Sou nyei mienh dorh daaih ganh an daaih hnangv. Mv deix nzaangc naaiv, mv deix waac naaiv se mv zeiz yiem Ging-Sou nyei. Mbuo maiv horpc doqc, doqc naaiv se bieqc dorngc hnyouv, mbuo maiv horpc nongc nor, ninh mbuo gorngv aqv. Aeqv, naaiv yie gorngv mbuox ninh mbuo, ih zanc mv deix Ging-Sou naaiv, naaiv gorngv ninh gorngv taux zuiz nyei jauv nor, ninh an jienv hoc-dauh gu'nguaaic nor, ninh gorngv taux zuiz bun mbuo gauh bieqc hnyouv gauh nongx. Yiem ga'ndiev douc naaiv ninh benx zuiz nyei jauv, gorngv taux zuiz nyei jauv, haaix nyungc zuiz, haaix dauh zoux zuiz nor, bun mbuo gauh bieqc hnyouv nongx nor. Mv baac ninh mbuo gorngv taux gorngv naaic se naaic mbuo mienh ganh tipv daaih hnangv. Naaic mv deix waac, mv deix hoc-dauh naaiv, wuov maiv horpc zuqc daaih doqc, mbuo doqc haih bieqc dorngc hnyouv nor, ninh mbuo gorngv aqv. Maaih deix maaih fin-saeng lorqc, ninh mbuo gorngv taux hnangv naaic oc. Yie naaiv, yie mbuo ganh i hmuangv naaiv, yie mbuo gorngv taux naaic nyei, mbuox ninh mbuo nyei maaih deix nyei, mv baac ninh mbuo gorngv heuc mv deix hoc-dauh naaiv heuc mv dungx doqc, mv zuqc nongc, longc naaiv longc dorngc. Naaiv nqemh ninh wuov fiev Ging-Sou mienh an naaiv, ninh mbuo gorngv taux gorngv, wuov Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo mv dungx tipv yietc waeqc, yaac mv dungx zorqv cuotv yietc joux nor oc. Mv baac zoux haaix nyungc aqv, ninh mbuo fin-saeng zorqv mv deix hoc-dauh daaih an jienv naaiv bun mbuo bieqc dorngc hnyouv nor. Yie gorngv yie maaih naaic luangh fin-saeng nyei wuov Facebook nyei, mv baac mbuo mv oix mingh naaic taux ninh, la'nyauv taux ninh. Yie gorngv yie zuov jienv taux naaiv norm leiz-baaix naaiv, yie naaic gaax gu'nyuoz fin-saeng, yie naaic gaax meih hnangv haaix nor porv mengh daaih bun ninh mbuo maaih ziex dauh dongh yie mbuo nzaeng deix jauv nyei mienh naaiv yiem naaiv gu'nyuoz lorqc. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx dorh naaiv mv deix jauv daaih kuangx mbuo nyei hnyouv nor, mv baac yie oix hiuv duqv zien ninh mbuo fiev deix wuov hoc-dauh daaih an naaiv nor nyungc. Ok, nduov wuov, laengz zingh hnamv youz naaic taux naaic. Zeiz nyei, nduov wuov mbuo maaih camv fingx nyei Ging-Sou dongh ninh mbuo mv an nduov wuov domh hoc-dauh caux mv an hoc-dauh dorn. Mv baac gorngv nduov wuov kungx mbuo mienh nyei Ging-Sou maaih hnangv norm dorngx mv zuqc, norm dorngx dorngc mi'aqv. Nduov wuov nyei, se gorngv ninh mbuo an jienv domh hoc-dauh caux hoc-dauh dorn tengx mbuo gauh bieqc hnyouv longx. Naaiv ninh mbuo funx gorngv mbuo zorqv waac daaih jaa bieqc Ging-Sou nor, naaic yaac mv zeiz, naaic yaac dorngc mi'aqv. Ninh mbuo mv jaa Ging-Sou haaix nyungc, ninh mbuo mv dapv bieqc. Ninh mbuo kungx an nduov wuov domh hoc-dauh caux hoc-dauh dorn weic tengx mbuo bieqc hnyouv, weic tengx mbuo gauh hungh hec bieqc hnyouv hnangv. Ging-Sou nyei waac naaic ninh maaih jienv zaang, maaih jienv yiemc, da'yietv yiemc, da'nyeic yiemc, da'faam, da'feix yiemc. Se gorngv mbuo la'guaih dorh waac mingh faam bieqc nduov wuov yietc yiemc yietc yiemc gu'nyuoz nor, zeiz nyei, wuov nzunc mbuo jaa waac bieqc Ging-Sou nyei mi'aqv. Mv baac naaiv an hoc-dauh hnangv, naaiv maiv haih funx gorngv mbuo dorh mbuo jaa waac bieqc Ging-Sou naaic maiv zeiz. Tov gorngv zien nyei mbuox mbuo, mbuo nduov wuov nyei Ging-Sou naaic maaih domh hoc-dauh caux hoc-dauh dorn. Zeiz nyei, Meiv Guoqv nyei waac maaih gauh camv. Meiv Guoqv nyei waac maaih gauh longx. Se gorngv mbuo mingh doqc mangc wuov ninh mbuo nyei commentary, ninh mbuo porv Ging-Sou nyei waac, maaih ziex norm ziex norm domh hoc-dauh, ziex norm ziex norm hoc-dauh dorn camv gau, ninh mbuo benx nduov wuov theologian, dongh ninh mbuo gengh hiuv duqv Ging-Sou longx, zaah Ging-Sou longx, bieqc hnyouv Ging-Sou longx wuov deix wuov, ninh mbuo tengx mbuo gauh hungh hec nduov wuov bieqc hnyouv liuz, an jienv hoc-dauh bun mbuo nduov wuov bieqc hnyouv taux, o, mv douc Ging-Sou nyei waac naaic gorngv taux mv deix jauv-louc fai gorngv taux mv deix waac-nyouz, tengx mbuo bieqc hnyouv hnangv. Dongh ninh mbuo an hoc-dauh nyei mienh an daaih nyei waac naaic, mbuo mv haih funx gorngv ninh mbuo jaa waac bieqc Ging-Sou, norm dorngx nor bieqc dorngc hnyouv mi'aqv. Nduov wuov nyei da'nyeic daaih, Heuc mv dungx doqc, deix domh hoc dauh, hoc dauh dorn aah, mv dungx doqc. Doqc zoux bun mbuo bieqc dorngc hnyouv nor, naaic dongh naaic dauh mienh gorngv nyei waac ninh ganh bieqc dorngc hnyouv, ninh ganh ndo wuov nyei maiv hiuv. Yie fiev sou nyei mienh, yie njaaux sou nyei mienh, meih ndo wuov oix zunh doz mienh oix zuqc maaih hoc dauh. Mbuo zunh nyei doz naaic zuqc maaih hoc dauh, oix zuqc maaih qorng zeiv weic tengx mbuo baamh mienh haih bieqc hnyouv gauh hungh hec zipv. Liuz aeqv, hnangv nor naaic Ging-Sou naaic mv zuqc longc hoc dauh aqv. Za'naaic ziangh buonv Ging-Sou kungx gorngv jienv mingh mv maaih yietc nyungc hoc dauh naaic, mbuo zorqv deix hoc dauh tov cuotv nzengc mingh naaic mbuo doqc ninh gauh aqc duqv bieqc hnyouv. Weic zuqc fiev sou nyei mienh naaic ninh maaih yietc nyeic nyei fiev. Ninh yiem mv douc gorngv taux mv douc naaic ninh gorngv taux haaix nyungc yietc nyeic nyungc jauv-louc. Maaih deix yietc buonv sou naaic ninh maaih ziex nyungc jauv-louc nyei naaic gu'nyuoz aqv. Liuz aeqv, mbuo mbaih daaih gauh ndo wuov nyei bieqc hnyouv longx hnangv. Hnangv nor nor, tov zuiz aqv. Mbuo dorh mbuo nyei qaqv mingh an, mingh nzaeng dorngc dorngx mi'aqv. Liuz aeqv, hnangv se gorngv ndo wuov nyei mbuo mv horpc zuqc doqc deix domh hoc dauh caux mv horpc zuqc doqc deix hoc dauh dorn naaic nyungc zeiv. Zinh ndaangc Tin-Hungh maiv duqv mbenc ziangx ziex nyungc ziex nyungc ndie bun mbuo zorc mbuo lungh ndiev baamh mienh. Baamh mienh ganh benx daaih nyei ndie zorc mbuo hnangv. Hnangv naaic Ging-Sou mv gorngv nyei ndie naaic mbuo daaih mv dungx zipv aqv, mv dungx longc aqv. Ih jaax hnoi butv cuotv ndo wuov gauh COVID baengc, liuz wuov Tin-Hungh bun baamh mienh aengx duqv za'eix benx cuotv siang daaih. Hnangv nor naaic COVID nyei ndie naaic mv yiem wuov Ging-Sou liuz, hnangv nor naaic mbuo mv zuqc zipv COVID nyei ndie aqv. Se ninh butv COVID ndo wuov hoic mbuo aqv, maaih ziex nyungc ndie-nqaeqv zorc baengc, zorc ndo wuov มะเร็ง baengc, zorc ziex nyungc ziex nyungc mbuo buonv-sin nyei baengc wuov. Ging-Sou mv duqv an deix waac, mv duqv an deix ndie nyei mbuox liuz, mbuo mv horpc zuqc zipv, mv horpc zuqc longc aqv. Yie haiz maiv haih gorngv camv. Ndo wuov nyei, za'gengh hiuv duqv longx nzangc nziepv longx nyei mienh nor, ninh mbuo nzaeng nyei jauv naaic ganh nyungc. Maaih mienh la'guaih dorh maiv longc jienv nyei jauv daaih nzaeng, la'guaih dorh maiv longc jienv nyei jauv dorh daaih ndo wuov nyei hinc ganh nyei qiex, hinc ganh nyei haaix nyungc yiem naaic gu'nyuoz, hnamv daaih naaic mv longc jienv liuz yaac mv horpc zuqc. Mv baac za'gengh hiuv duqv longx, bieqc hnyouv longx nyei deix naaic mbuo hiuv duqv gorngv jaa samx tengx mbuo hnangv. An jienv naaic ninh maiv zeiz la'nyauv, jaa samx tengx mbuo hnangv. Liuz se gorngv janx nyei mv maaih, mienh kungx mienh ganh nyei maaih nor, dorngc mi'aqv. Dorngc, weic zuqc janx nyei yie mangc, yie ndo wuov, yie maaih Ging-Sou camv gau yiem yie nyei biauv, yie maaih ziex nyungc version, maaih ziex norm translation, ziex nyungc ziex nyungc version. Ninh mbuo maaih domh hoc dauh, maaih hoc dauh dorn camv gau. Liuz aeqv, mbuo gorngv ganh norm ndo wuov ganh nyungc sou mv maaih nor, ninh joux waac yaac dorngc mi'aqv, mv zeiz nyungc. Ninh mbuo gorngv taux gorngv, yie gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv mbuo gorngv Ging-Sou naaic mv maaih hoc dauh nor, mv zuqc longc. Ninh gorngv mbuo mv zuqc zaah deix hoc dauh, mbuo mv zuqc doqc deix hoc dauh nyei. Yie gorngv hnangv nor nyei, yiem naaiv mingh mbuo zunh doz yiem wuov singx dinc naaic, mbuo mbenc nyei Ging-Sou naaic, mbuo mv zuqc maaih hoc dauh aqv. Mv maaih hoc dauh liuz naaic, mbuo hnangv haaix nor zunh doz, mbuo hnangv haaix nor haih mbenc Ging-Sou daaih zunh yiem naaic singx dinc. Weic zuqc Ging-Sou ninh yaac maaih hoc dauh nyei. Mbuo mbenc Ging-Sou nyei mienh, zunh doz nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc maaih hoc dauh. Mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv mbuo nyei hoc dauh naaic yiem gu'nguaaic, an jienv gu'nguaaic liuz, mbuo ga'ndiev mbuo oix gorngv haaix nyungc naaic, bun mienh gauh bieqc hnyouv gauh longx. Ih zanc naaiv Ging-Sou yaac ninh mbuo naaic dongh mv deix mv douc Ging-Sou naaiv gu'nguaaic, ninh mbuo an jienv hoc dauh naaic bun mbuo gauh bieqc hnyouv longx weic zuqc ga'ndiev ninh gorngv haaix nyungc naaic bun mbuo yietv gorngv taux haaix nyungc naaic mbuo yietv mangc hoc dauh ov, naaiv ninh ga'dorngx gorngv mv laanh mienh gorngv bun laanh mienh aqv, haaix dauh gorngv haaix nyungc bun haaix dauh aqv, naaic mbuo gauh bieqc hnyouv longx nor. Ninh mbuo koi maaih deix koi Janx-Lauv nyei Ging-Sou yaac gorngv mv maaih hoc dauh, Janx-Kaeqv nyei Ging-Sou yaac gorngv mv maaih hoc dauh naaic. Ninh gorngv naaic deix hoc dauh naaic mbuo mv zuqc zaah, mv zuqc doqc aqv, mbuo doqc jienv Ging-Sou njiec duqv naaic. Yie gorngv, yie mbuo i hmuangv nor, yie mbuo gorngv hnangv jangx yie gorngv ndaangc nor oc, mv baac yie oix naaic naaic, yie se ih hnoi naaic duqv ndo wuov gu'nyuoz fin-saeng meih porv duqv nongx bun yie mbuo duqv hiuv. Laengz zingh camv oc. Yie hnamv daaih dongh yie mbuo yiem norm Zoom nyei maaih ziex dauh yiem naaiv gu'nyuoz ninh mbuo yaac haiz nyei ih zanc aqv. Laengz zingh oc, gu'nyuoz fin-saeng aqv. Yie surprise haic, se gorngv maaih fin-saeng nyei mienh, benx fin-saeng nyei mienh aengx gorngv hoc dauh mv longc jienv nor surprise haic yie. Yie mv hiuv duqv ninh mbuo mingh haaix nor mangc dorngh mingh hoqc cuotv daaih. Gu'nyuoz naaic daaih fin-saeng nyei mienh oc, zoux njaaux Ging-Sou nyei oc. Ok, naaiv se bieqc ninh aqv. Ninh mv oix doqc se daaih bun ninh, yie buatc hoc dauh se bun ninh ndau wuov nyei njang jiex mingh, fai njipv jienv m'zing mv dungx mangc deix, dongh ganh dauh, dongh tengx duqv wuov deix bun ganh dauh doqc. Ninh mv oix doqc se bun ninh nqenx jiex mingh duqv. Liuz yaac mv zuqc nyauv ganh dauh aqv. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Ok, ganh dauh ni. Juix ziangh hoc bun fin-saeng Kaeqv orqc, mangc gaax ndau wuov ninh gorngv deix waac liuz bun ninh guon orqc. Laengz zingh oc fin-saeng, laengz zingh camv. Yaac aengx laengz zingh ndau wuov Yuc Sin fin-saeng orqc. Dongh ih hnoi yie buatc fin-saeng jiez gorn gorngv ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei se gorngv oix ndau wuov saaix wuov deix naaiv oix zuqc da'nqaang muangx deix jauv deix waac naaic naaiv haaix nor, mbuo oix zuqc nzuonx mingh muangx naaic naaiv mbuo se haih dau duqv horpc. Yie buatc fin-saeng mbuox camv haic oc. Ninh mbuox ziex nyungc ziex nyungc. Ih hnoi ninh fin-saeng njaaux nyei jauv naaiv, mbuox taux waac naaic dongh ndau wuov oix saaix nyei jauv nor, mbuo ga'bin da'nqaang mingh muangx oc. Yaac aengx laengz zingh ndau wuov mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei orqc, liuz aengx caux yiem naaiv Zoom nyei yietc zungv. Naaiv se tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun mbuo maaih cong-mengh hnamv Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei Ging-Sou camv jienv faaux. Laengz zingh ndau wuov Fuqv Hinv fin-saeng orqc, ninh benx ndau wuov baeng bieiv nyei mienh yiem naaiv norm Zoom naaiv orqc, yiem naaiv norm ndau wuov Iu-Mienh, Yesu Iu-Mienh ndau wuov Ging-Sou horqc naaiv. Naaiv se laengz zingh oc. Hnangv naaiv tov mbuo mienh muoz yietc zungv yiem naaiv. Liuz nor aengx tov fin-saeng, yie tov bun dien waac bun mienh muoz. Ih muonz ndau wuov 8 norm ziangh hoc mbuo yiem mbuo mv bung ndau wuov Meiv Guoqv bung 6 norm ziangh hoc mbuo maaih deix ndau wuov houc Ging-Sou nyei waac wuov, duqv siou Ging-Sou benx waac daaih ih zanc ziangx mingh nor, maaih houc laengz zingh Tin-Hungh nor zoux cuotv yiem naaiv dienx taaih maaih camv dauh daaih bieqc naaiv daaih caux jienv houc nyei. Ninh nor mienh muoz hingv hmuangx, mbuo mv bung nor 8 norm nor, gunv bieqc naaiv dienx taaih daaih caux jienv muangx, caux jienv houc, caux jienv laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv se tov bun deix waac njiec mbuo naaiv. Hnangv naaiv se ih hnoi se duqv njiec mbuo naaiv oc mienh muoz. Laengz zingh. Laengz zingh oc, baengh orn nyei. Baengh orn nyei.